audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Joiwch y gêm. Di hwnna ddim yn mynd I weithio. Switch sydyn. A canlyniad! Screwfix Sprint, yn noddi PêL-DROED ar S4C. Watkins yn mentro back! Watkins di mentro! Mae Watkins di taro! Billingham yw I yn mentro bellter, mae yn mentro! Mae'n fwy! Ac wrth gwrs, Lely Billingham, 16 oed, seren y sioe I Caerdydd sydd wedi cael yr ail. Rhibanau glas a gwyn sydd ar y cwpan, a Caerdydd sydd wedi ennill Cwpan Cymru 2022. Y wobr fwyaf yng Nghymru, Rownd derfynol Cwpan Menywod Cymru, gyda Caerdydd yn anelu I godi'r cwpan am yr ail dymor enol, ond yn sefyll yn ei ffordd nhw yw Llansawel o'r ail haen. Fydd hebos yn gobeithio achosi sioc mawr prynhawn me. I ni'n fyw o Parc Penydarren, y Merthyr Tydfil. Ni'n fyw ar S4C ac mae fe'n braf iawn cael eich cwmni chi prynhawn me. Ie, croeso mawr ato ni, a croeso mawr I chwaraewr Aberystwyth Fiona Evans, a'r Fiona newn ni sôn am heddi yn y man, ond ges ti dipyn o noson neithwr, achos o ti ar y cae ras, ond nid just yn y gêm, o ti yn y parti ar ôl gyda Rob a Ryan I fi'n clywed. Oedd yn brofiad surreal, really, bod ni'n yn y parti gyda Rob a Ryan. Oedd o'r holl noswaith o'r gêm i'r after party ar ôl ni yn just brofiad byth gofiadwy. Ie, oedd I noson special I Wrexham. Mae prynhawn yn mynd I fod yn special i'r ddau glwb yma. Caerdydd Fiona yn naturiol fydd y ffefrynnau, ond oes siawns am sioc gan Llansawel? Oes, mae chawns. Maen nhw wedi gwneud yn barod. Maen nhw wedi curo ni Aberystwyth yn y rownd derfynol. Pam lai? Pam curo'r champions, pam lai? Ie, Llansawel wedi curo'r tîm o'r Brif Adran, Aberystwyth, yn barod. Wel, beth am I ni glywed gan y ddau rheolwr, Sioned Dafydd a Rhys James sydd wedi bod yn siarad gyda Nicky John. We're defending champions. We love this trophy. I said in an interview this week that this trophy win last season kick-started what's happened this season, so it means everything. It's the last day of the season. You want to end it on a high, and that's what we'll be looking to do, and we'll be focused to do it. Yeah, I'm expecting a really tough game for us today, and a difficult test for us because it's been games where we've probably been on top most of the season, and today they're probably going to dominate the ball, and they're going to be the better team, but we've still got to make sure that we're tight to the back and take our chances when they come. You've had an excellent season and now your first ever Welsh Cup final, and that in itself is an achievement, but what would it mean to this club to win today? Yeah, it's a massive day for the club, massive day. First time we've ever got to the final of this competition, so I've just said that to the girls now. It's about enjoying it today. Obviously we want to go in the game, but it's a big day for us as a club, and we've got so much support behind us with everything really, the men's side and the committee and everything. So yeah, massive day, and the girls got to enjoy it, and hopefully we win it. Well, enjoy the occasion. Pob luck. Thank you very much. Thanks all. Y ddau rheolwr yn barod amdani felly, o Fiona Sioned Dafydd yn ei pwynta fyna. Caerdydd yn ennill y cwpan yma tymor diwetha, nath ddechrau'r cyfnod arbennig yma yn y clwb, ond dyw'r llwyddiant maen nhw'n cael, dyw e ddim wedi digwydd dros nos? Nadi, mae lot o waith ydi cael ei wneud tu ôl y llenni, a fel mae'r tymor wedi mynd mlaen, maen nhw jyst wedi gwella bob wythnos. Maen nhw'n heiddi ble maen nhw nawr. Llansawel, jyst penwythnos diwetha, yn colli'r gêm ail gyfle yn erbyn Wrexham. Be nhw moyn ymateb o hwnna, ond y ffaith sy'n pwysau arno nhw heddi, sneb yn disgwyl I nhw ennill. Yw hwnna'n neud nhw'n fwy dangerous? Odi, fi'n credu bod e.
mae wastad yr underdog stori na mewn gêm cwpan yn gallu ddigwydd. Byddai'n credu felly byddai'n rhoi fwy o risgs i nhw fel bod nhw'n gallu cymeru bach fwy o risgs. A wedyn i mae wastad chance nhw i curo wedyn. A Cwpan Cymru, mae unrhyw beth yn bosib. Fiona, diolch o galon am y tro. Mae'r gic gyntaf yn agosau yma ym Merthyr Tydfil. Y tîmau bron yn barod i fynd. I ni yma ar Sgorio yn barod i fynd. Rownd derfynol Cwpan Menywod Cymru i ddod ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso nôl ato ni a chroeso i Rownd derfynol Cwpan Menywod Cymru, Caerdydd yn erbyn Llansawel. Yn fyw o Parc Penydarren ym Merthyr, mae'r gic gyntaf yn agosau. Mae chwaraewr Aberystwyth Sioned Evans yma'n cadw cwmni ni. Fiona, ti di ware yn erbyn y ddau glwb yma tymor hyn. Fel i ti'n gweld i mynd prynawn yma? Fi yn gweld Caerdydd yn curoi. Fi'n credu bod nhw
tipyn bach fwy cryf na Llansawel, ond mae chwaraewr yn missing gyda'r ddau dîm, rhai allweddol iawn. Gall Llansawel wneud bach o sioc, ond fi'n credu fi'n gweld Caerdydd yn neud i. Ie, mae Caerdydd wrth gwrs wedi cael y tymor arbennig yna, ond fel ni wedi sôn Cwpan Cymru, mae unrhyw beth yn bosib. Felly mae'r tîm yn barod i fynd yma ym Merthyr, ac mae'n hyn bryd i ni ymuno a'n tîm sylwebu chi ar gyfer y prynhawn Gwennan Harries sy'n cadw cwmni i Mae Caerdydd. Diolch Sioned, pnawn da bawb, croeso i Parc Penydarren Merthyr ar achlysur Rownd derfynol Cwpan Cymru y Menywod 2023. Y ffefrynnau clir fydd ar argleision Caerdydd sy'n herio Llansawel a fydd yn gofod goresgyn yr ergyd seicolegol o golli'r gêm ail gyfle yna yn erbyn Wrecsam wythnos yn ôl o gol i ddim ar Barc Leddam. Yn cadw cwmni fi, mae Gwennan Harries wedi codi Cwpan Cymru 5 gwaith llongyfarchiadau ti ar hynny Gwennan, ond sut ti'n gweld pethau mynd heb y naw yma? Ie, bach fel Fiona, fi credu Caerdydd yn amlwg yw'r ffefrynnau gan bell ffordd, ond chi byth yn gwybod, mae fe wastad yn agos mewn gemau cwpan a gobeithio fi Llansawel yn dod allan gyda'r perfformiad fel welwn ni wythnos diwethaf. Yn wir, y tîmoedd yn dod i'r maes ar y ddiwrnod mwyaf yng nghalendr PêL-DROED Menywod y Cymru. Y cwpan yn y cefndir, popeth yn y fantol. Y deilied Caerdydd yn erbyn Pencampwriaeth Adran y De, Llansawel. Braf gweld torf parchus wedi dod at ei gilydd ac fe newn ni ymdywelu ar gyfer yr anthem. Ie, fe fydd yna siglo llaw cyn y gêm. Llansawel fydd yn gwisgo y crysau coch arferol. A fe fydd yr adargleision yn ei glas arferol. A gydewch ni edrych ar y tîmoedd ar gyfer y prynhawn yma. Newn ni ddechrau gyda Caerdydd, y deilied 3 newid o'r tîm nath giro Abertawe. Yn ei gêm diwetha, mae gan Bowen, Zoe Atkins a Catherine Walsh yn dod mewn. Catherine Walsh yn efaill i'r captain Siobhan. Bydd hi yn yr ymosod, a braf gweld bod hi wedi chwelyd yn dilyn anaf. Lily Billingham yn absennol sgoriodd yn y rownd derfynol y llynedd. Phoebe Poole, Arian Oakley ar y fainc. O ran Llansawel, mae Ella Smitham, Alexi Clayton, Molly Jones a Georgia Howells yn dod mewn o'r gêm yna wythnos yn ôl yn erbyn Wrecsam. Mae Ella Roberts, Lowry Baker, Lucy Powell ar y fainc, ond yn absennol heddiw chwaraewr mwyaf dylanwadol Llansawel wythnos yn ôl, Laura May Walkley. Ie, cwbl o chwaraewyr i edrych allan i fi heddiw. Rhif 3, Fion Price, rhywun sydd wedi creu llwyth o gyfleoedd i Gaerdydd yn yr amser mae hi wedi bod fan'na. 12 gol mae wedi creu yn y gyngrair tymor yma.
A wedyn, ser yn y gêm wythnos diwetha, fi'n credu, jyst un i edrych arno Ffriwr Jenkins, rhif 4 yn nghanol cae, fydd egni hi. Wel, mae'n mor technegol hefyd, ond fydd hi'n wedi gan bod Laura May Walkley ar goll, fydd hi'n dylanwadol ac yn hanfodol i unrhyw llwyddiant fydd Llansawel yn cael prynawn yma. Yr hydl ar geiriau ola cyn y chwiban gynta. Megan Curl, i sgyrhau sy'n cynnig mwynhau y brofiad a'r hydl i Gaerdydd. Zoe Atkins yn un o'r newidiadau. Rhys James, dipyn o waith ganddo fe yn ystod yr wythnos i godi merched Llansawel. A bydd Ian Derbyshire. A fydd yn arwain Caerdydd. Pwysau arno fe efallai. Disgwyliadau uchel. Edrych am y dwbl. Mae'r ddau dîm yn edrych am y dwbl, dweud y gwir, achos mae'r ddau yn bencampwyr i cynghreiriau. Prif gyngrair mae Caerdydd wedi hennill adran y de o ran Llansawel. Caerdydd sy'n cychwyn y gêm yn chwarae o'r chwith i'r dde. A Gwennan, i ni wedi sôn bod Caerdydd yn ffefrynnau clir ar gyfer y prynhawn yma. Os yna unrhyw ffordd ti'n gweld Llansawel yn curo'r gêm? Fydd yn anodd iawn, yn amlwg. Ar ôl perfformiad wythnos diwethaf, fel o'ch chi'n gweud, mae wedi bod yn wythnos galed iddyn nhw i pigo eu hunan lan. O'ch chi byth yn gwybod mewn gemau cwpan. Mae'n ni'n disgwyl gweld Caerdydd a cael lot fwy o'r feddiant ac yn reoli'r meddwl yna, ond os maen nhw'n gallu aros mewn siap nhw Llansawel, a os maen nhw'n gallu aros o fewn y gêm hefyd, nid yn rwystredig i Caerdydd, pwy o wyr. English language commentary is available on the red button this afternoon with Katie Sherwood and Izzy Taylor. And between them, they have 5 cup-winning medals also. So I'm feeling really left out this afternoon with Gwennan Harries with 5 to the right of me and Katie and Izzy to the left of me with 10. Caerdydd ar meddiantau allan i Fion Price. Price sy'n hoffi ergydio o bell, chwarae fel arfer fel ôl a sgellwraig. Mewn at Catherine Walsh. Braf gweld hi nôl yn dilyn anaf ACL, a ni wedi clywed tipyn am hynny yn ystod yr wythnos gyda Leah Williamson i fethu Cwpan y Byd i Loegr. Ond un a fydd yn mynd i Cwpan y Byd nes ymlaen, eleni fydd Cheryl Foster, dyfarnwraig mwyaf profiadol o ran y menywod yng Nghymru. Wedi bod ar rhestr FIFA ers 2015 ac yn wir yn mynd i Cwpan y Byd yn Awstralia a Zeeland Newydd yn ystod yr haf. Pob dymuniad da iddi hi, model rôl gwych. Mae yna y drosedd ar Danielle Green, yn fel y cwrt Cosby a chyfle cyntaf i Gaerdydd. Oedd rhaid wneud y tacl yma, jyst bach yn hwyr, ond i'n methu caniatáu Danielle Green dod mewn yn fwy nwedig gyda pa mor gryf mae hi ar ei goes, ar ei choes dde. Jyst wedi cam amser i fe. Brooke Llywelyn oedd ar dacl hwyr yna. Bydd yn ddiddorol a fydd yn ymgais syth am gol fan hyn. Mae yna wal am ddiffynol. 2 funud i chwarae. Cyfle cynta i Gaerdydd i fynd am gol. Dyna'r arwydd o gwmpas y wal, ond mae'n gyffwrddus i Courtney Young yn y gol i Llansawel. Fydd Young yn hapus i cael cyffwrddiad gynta, a un hawdd i hi ddelio gyda ddyn digon gyfforddus. Credu, os o'n i'n cyd chwarae'r gyda Fion Price, fes ni'n disgwyl i'r bil yna dod sy'n gata post yn bellach, rhywle i mosod arni. Cyfle cynnar fan hyn. Mi oedd Molly Jones o drwodd. Mae'n cael ei chlyrio dros y restlys. Tafliad i Llansawel. Alice Broadley, gath gêm dda yn yr amddiffyn wythnos yn ôl yn erbyn Wrexham.
Just arwydd fyna o gyflymdra Molly Jones. Mae Price yna nôl a chi sy'n clirio dros yr yslis. Fe ddath Molly Jones i'r maes yn hwyr yn y gêm, ond fe nath i greu argraff ar bawb. A fi oedd una'n lwcus ddim i rwydo wythnos yn ôl. Llansawel yn parhau ar meddiant, bêl sgwad, ond yna rhyngipiad gan Caerdydd a chyfle i wrth ymosod. Catherine Walsh yn lluned flan, ond unwaith eto Daniel Green oedd ar garlam lawr y chwith. Chelsea di gynnig gwaith arbennig oedd o fanna, jyst yn tracio nôl ar Green a wedyn hwnna'n caniatáu wedyn Llywelyn i ddod o draws, ond fel ni newydd gweld hanner bylchiad bach yna nawr, na beth mae angen i Llansawel wneud, mae angen nhw jyst sicrhau bod nhw'n rhoi peli mewn tu nôl yn gyflym. Ond gymeriad bach yn yr amddiffyn fanna'n rhoi hanner cyfle i Zoe Atkins, ond mae cyflymder y Megan Curl a nhw wedi Molly Jones yn mynd i achosi problemau, so mae angen nhw sicrhau bod nhw'n defnyddio a chwarae cryfder nhw rawn yma. Ti di chwarae yn erbyn Cheryl Foster, sawr o chlysur Gwennan? Yn erbyn Cheryl ydw, wel, gyda hi dros Gymru a wedyn yn erbyn o ran clybiau Lerpwl yn erbyn Everton, ond i actually'n cofio ennill Cwpan Cymru gyntaf fi yn erbyn tîm hi, so i Gaerdydd yn erbyn Bangor. Pas dda gan Llansawel i ryddhau Broadley. Gwaith da, fan Price, ond gwrth ymosodiad da gan Llansawel sy'n plesio'r hyfforddwr Rhys James. Broadley ar garlam lawr y chwith ac yn ennill cic gornel. Maen nhw wedi defnyddio'r gwagle mewn tu nôl yn dda iawn, fel ni sôn, chwarae cryfderau. Tynnu ffrion Price allan, a wedyn Broadley yn parhau gyda'r rediad. Pas wych o ganol car yna, Gwennan. Holli'r ymddiffyn. Cornel cynta'r gêm. Neu gan Curl fel yr oedd i wythnos yn ôl ar cyfrifoldeb. Pwysau ar y gol geidwad Chamberlain. Mae'n ras i gadw'r bêl ar dir y byw. Mae Llansawel yn gwneud hynny yn croesi nôl yn gynnar. Curl eto at Molly Jones. Molly Jones yn edrych i argydio ar y foli, ond y bêl hir dros ben yr amddiffyn. A dyma'r ras, a mae'r amddiffynwr Llansawel yn gwneud yn dda i glirio. Dechrau cyffroes i'r gêm, y ddau dîm yn edrych yn ymosodol ac yn bwrpasol. Dyma Price i Gaerdydd mewn i drad. Colli. Ridings capten Llansawel yn clirio. Dyma Broadley unwaith to, gynta i'r bêl, mlaen at Molly Jones. O'n i'n teimlo bod yna wthiad yn ei chefni, a dyna. Pa mor bwysig yw e bod Llansawel yn dechrau'n dda yn dilyn y golled na yn erbyn Wrexham wythnos yn ôl? Bwysig iawn. Mae'n gêm, un peth dda fel chwaraewr pan ti'n colli gêm, os chi'n cael gêm wedyn yn agos, i gallu ymateb yn gyflym, fel sy'n gyda nhw, ac am gêm hefyd. Rownd derfynol Cwpan Cymru, maen nhw'n fwy na hwnna. Maen nhw'n dechrau'n rili dda, fi'n teimlo. Tafliad yn Gaerdydd lawr yr asgell chwith Atkins. Sgoriodd wythnos yn ôl. Saith munud i chwarae, di sgôr yma ar Parc Penydarren. Meddiant gan Gaerdydd. Ffefrynnau clir Pencampwriaeth yr uwch gyngrair, gwaith da gan Walsh yn ceisio troi i greu lle. Ac mae'n ras yr ochr yma i'r ca. Price mewn yn galed. Gwaith da gan Fleur Jenkins. Fe nath Gwennan Harries i dewis i fel seren y gêm wythnos yn ôl. O camgymeriad gan Ridings yn y cefn, y bas ymlaen. Ridings mae'n gorfod gwneud hwn, a mae'n gwneud yn dda. Tackle wych gan Ridings. Oedd coli mewn tu ôl yr amddiffyn, petai Ridings yn wedi ennill y dacl na. Tackle campus fan, ac amddiffyn campus gan y tîm yn gyffredinol o'r egni, y dwysedd maen nhw'n chwarae i Caerdydd lawr, ddim yn neud yn hawdd. Gwaith da gan Pierce lawr yr asgell dde, mae'n torri tu fyw ar ei trod chwith, edrych i fyny. Llansawel, sefyll yn gadarn, dod o hyd i Broadley. Broadley mlaen at Curl sy'n chwarae, gwisgo'r rhif deg a chwarae
Petai yn y safle rhif 10 gyda Molly Jones yn arwain ar ymosod. Ie, maen nhw wedi newid siarp prynawn yma. So, wythnos diwetha yn erbyn Wrexham. So, o'n i'n gweld nhw mewn 4 yn y cefn. 4-1-1 fel i gweud. Ond maen nhw wedi matcho lan Caerdydd prynawn yma nawr. So, maen nhw'n mynd 3 yn y cefn. 3-5-2 gyda 1 wedyn yn jyst yn gollwng off fel sy'n sôn Megan Curl. So, yn amlwg, maen nhw wedi bod yn gweithio arno yn yr ymarfer. Jyst i trio atal a stopio rai o chwaraewyr Dylan Ebenezer Caerdydd yn chwarae mae rai o chwaraewyr gryfach, prif sgorwyr Caerdydd ar y fainc prynawn yma. Oedd yn ddewisiadau diddorol wedi bod gan y ddau hyfforddwr y ddeud y gwir, gan ystyried y gêm welon ni ar Parc Penydarren wythnos yn ôl. Rai o chwaraewyr mwyaf Dylan Ebenezer Llansawel ddim yn chwarae. Lucy Powell, Lowry Baker yn ei plith. Broadly, ildio meddiant i Gaerdydd yn adeiladu. Ac yna, bas hir, chwilio am coli. Smitham, ei cyffyrddiad cyntaf. Y ferch 2 ar 15 oed. Wedi syrenu i dîm dan 4 ar 15 Llansawel. Llywelyn cadw i mewn, ond Caerdydd sydd ar meddiant. Mae Walsh yn glir. A Ridings eto am yr eildro. Tacl bwysig gan y capten a'r amddiffynwr canol. Jones. Mae'n jyst bod cwbl o degau nawr ble mae Catherine Walsh, mae'n dda iawn yn dod i dderbyn y bel i'w draed hi. So mae'n tynnu yn y gwagle yna, ond mae rhaid i un o'r amddiffynwyr Llansawel dilyn hi, achos fi di'n troi, os bych chi ddim, a mae'n mynd i roi'r pas bach yna mewn tu nôl. Gwaith da fyna gan Pierce, Manon Pierce, a fe fydd hi yn gigornel gynta'r gêm i Gaerdydd, nath hi ddarllen y bas a rhyngipio'n wych. Chwarae raig talentog iawn, a wedi muno a Caerdydd o'r Bari tymor yma. Un o seren tîm dan 19 Cymru. Disgybl o ysgol Bro Morgannwg gan y Bari. A mae'n braf gweld Gwennan cymaint o rai ifanc yn cynrychioli'r ddau glwb yma. Mae'n cyfleoedd arbennig i rai o'r seri ifanc heddiw. Price. Y peniad lawr yn ychydig heibio'r posgyn. Atkins oedd ar cyffyrddiad ola. Y pêl arbennig. Chi'n gallu gweld pan bod Price wedi creu gymaint o goliau. Mae jyst yn rhoi mewn i'r ardal yma, ardal dda. A mae Atkins yn dda iawn yn yr awyr. Oedd hi'n trio fi credu, jyst cymryd bach o cyflymdoddi ar y bêl, bys hi well off mynd ar peniad yna nôl ar draws y gol. Oedd hi godi'n dda i benio'r bêl lawr, ond yn lwcus i Gaerdydd heibio'r postyn. Broadly, dacl mewn, dwywaith angen cymorth, ond 3 o'r adagleision o'i chwmpas i. A mae Price yn croesi'n effeithiol at y postyn pellan i ffenio i lawr, ond yn rhy agos i Courtney Young. Chwaraeodd y ddau tîm yma yn gynharach yn y gyngrair. Ddim yn y gyngrair, yn y tymor yma, yn y slws yr adran. A dyma Gemma Granger a John Gray newydd ymuno o Abertawe i ymuno â tîm hyfforddi Gemma Granger. Mae Gemma wedi gwneud gwaith arbennig gyda'r tîm cenedlaethol. Bydde ti yn cytuno, Gwennan? Ydy, mae wedi, chwarae'r tîm yn fwy ymosodol. Chamberlain, gofod rhythrodd i ar i linell, bêl dda o ganol ca ceisio ryddhau Molly Jones, ond nôl mae Caerdydd yn dod. Walsh, rownd y gornel, chwilio am coli, Llywelyn dan bwysau, Llywelyn gofod bod yn gryf yn hyn. Ydy ddim yn nôl â Courtney Young, nad i wir, mae'n delio gyda'r sefyllfa i hunan, a mae'n clirio'n dda, gwaith amddiffynol da dan bwysau fyna gan Brooke Llywelyn. Campus, chwarae teg, sefyllfa 1 yn erbyn 1, mae wedi gwneud popeth yn dda iawn hyd hyn. Just falle delio gyda'r pêl yn yr awyr yn y lle gyntaf, so wedi ddim o dan gymaint o wasgedd wedyn. Llansawel yn cael trafferth i glirio, eto Llywelyn sy'n camu mewn. Rhaid cofio bod yna gyngrair o wahaniaeth fan hyn rhwng y ddau dîm. Caerdydd yn ddigiro. Yna'n bas dda ceisio newid cyfeiriad y chwarae. Broadly ar y cyffyrddiad cyntaf. Eto'n ceisio chwilio o Molly Jones. Mae'r blaenwyr i fi, Llansawel, so Jones
a hefyd Cwpan, maen nhw just angen sicrhau bod nhw'n neud symudiadau i chwaraewyr nhw. Fel hyn o bryd, maen nhw ddim yn symud yw'r pêl wedyn, ddim yn chosi unrhyw problemau i Caerdydd, ond mae'r pêl yn dod nôl yn syth. Ond mae'n anodd mewn gêm ble chi ddim yn reoli methiant, gofyn amddiffyn tro ar ôl tro. Caerdydd yn gwneud y can fawr. Rysgellwraig yn torri tu fewn, ond mae wedi dod oddi ar un o amddiffynwyr Llansawel, a mae allan am gydgornel. Price sydd dros ciciau gosod Caerdydd, ciciau rhydd ar ciciau cornel. Ail gig gornel Caerdydd, mae'n cael ei chlymanu mewn at y postyn y gosa, mae'n cael ei ffenio'n glir gan Broadleaf. Ddim yr un orau gan Price. Dyna welliant a peniad rhydd pestyn pellai i Catherine Walsh. O, gath hi amser i edrych ar y bêl yn dod dros yr amddiffyn penio'n lawr, ond heibio'r postyn Gwennan. Tio fe, fi credu gath hi bach gormod o amser fanna. Fel blaenor, pan ti yn y sefyllfa fanna, weithiau ti jyst moyn yr un bled, mae'n rhaid ti jyst addasu yn gyflym. Oedd yr ail pêl nôl mewn gan Fio Price yn arbennig. A chi gallu gweld beth mae'n trio wneud, ond nath i jyst cael ei dal o dan y bêl bach gormod. Chi'n gweld mae ddim yn dod off y safle ar y pen, bys chi moyn reit ar y forehead yna, dath y bach off y top, really, a wedyn yn amlwg diffyg cyfeiriad achos bod hi'n methu dilyn trwyddo. A dyna'r meddiant felly nad lywyrchu'r chwarae yn y cwarter awr agoriadol yma. O blaid Caerdydd. Ond mae'n rhaid i ofyn y cwestiwn Gwennan, ble oedd amddiffyn Llansawel. Mae'r Ridings a Llywelyn yn brofiadol yn y cefn, a dyle un ohonyn nhw, ni'n gweld Ridings fan hyn wrth ymyl Catherine Walsh, lle hi oedd ar cyfrifoldeb, ond dyma Caerdydd yn dod unwaith eto. Wel, oedd yna 3 neu 4 yn doedd o chwaraewyr Caerdydd ar y postyn bellach yna. Nath nhw delio gyda'r ffeis gyntaf, pêl gyntaf yn dda iawn, ond wedyn yn amlwg, falle bach o dibrofiad gyda rai o'r chwaraewyr ifanc, dyna ble ti angen lawr i Ridings ac yn y blaen i arwain, i sicrhau bod chi ddim wedyn just yn gwylio'r pêl. Chi'n ymwybodol, safle corff yn ymwybodol o ble mae'r chwaraewyr. Price eto, at y postyn pella! Dros ben pawb ac unwaith eto Catherine Walsh oedd y gasa ati. A mae yna ansawdd ar y peli yma sy'n dod mewn. Ie, mae yna ansawdd, a ti'n beth, mae yna amrywiaeth hefyd. So wedi gweld 2 cic cornel na, fi gwrdd falle yr ail yr un gyntaf bach yn sal. Ond maen nhw wedi amrywio'n yn y ffordd maen nhw wedi cael ei roi mewn, so yn amlwg fan yna, wedyn inswing, mae'n gallu cael fwy o, mae'n gallu crymannu a fwy o cyflymder ar y bêl. Bydde ti'n disgwyl falle un o'r amddiffynwyr? Ni wedi gweld Catherine Walsh 2 waith ar y postyn pella. Bydde ti'n disgwyl falle un o'r amddiffynwyr canol i wneud y rhediad yna rownd? Falle i efaill? Wel, o'n i'n mynd i dweud Siobhan, ond mae'r ddwy nhw mor gryf yn yr awyr. Ti'n gallu gweld bod nhw'n gweithio ar pethau fel yma gyda'r amrywiaeth ni wedi gweld hyd hyn, ond jyst angen y symudiadau pwrpasol yna i denu chwaraewyr allan o safle. Pas wych i hotli'r amddiffyn. Price yn cyrraedd y bêl gynta. Mae Courtney Young yn neud yn gampus i ddal honna. Ond oedd y bêl o ganol cae i ryddhau Fion Price yn wych, a oedd y croesiad ychydig yn rhy agos falle at y gol geidwad nath yn dda. Ie, mae Manon PS a Fion Price yn bod yn amlwg iawn hyd hyn. Edrych fel yr ochr dde yw'r ochr ble mae'r gol yn mynd i dod os mae'n dod cyn hir. Gwaith da gan Ella Smitham, sgil hyfryd gan y ferch ifanc. Dim ond 2 ar 15 oed i giro'i gwrthwynebydd. Sy'n joio yna, ffordd nath i derbyn y bêl a wedyn jyst yn rhoi trwy'r coesau hefyd. Cyfle fawr i hi heddiw, heb dechrau llwyth o gemau. Ond am gêm i ddechrau mewn, profiad arbennig iddi. Ridings, bêl yn adlamu. Caerdydd yn delio gyda'r sefyllfa, cyrraedd hanner ffordd. Ond y bêl wrth drad Broadleaf. Broadleaf mae'n chwilio am rediad o'i blaen i. Mae'n bwydo curl rownd y gornel, y syniad yn un dda. Mae'n ras i Fleur Jenkins. Ond na, Cheryl Foster yn dweud, cic gol fydd hi. Ges i bach o stick wythnos diwethaf am ddewis hi. Fleur Jenkins fel chwaraewraig y gêm. Achos pan mor dda Delys Morgan, nes i dewis y chwaraewraig gêm ar 85th minute. Yn bendant lan at y pwynt yna. Oedd hi pob man, a ni wedi gweld yn barod yn y 20 munud agoriadol. Mae egni hi, mae hi pob man ar y cae, mae'n mor bwysig i Llansawel.
A sgwydde llydan da ti, Gwennan. Gys ti lot o stick o'r botwm coch y Katie Siwr y fynd fi fel. Wel, oedd rhaid fi dewis, nath i 2 arbediad campus ar ôl y 90 munud chwarae teg, ond i fi o ran y gêm, oedd Lee Jenkins yn arbennig. A jyst safon ffitrwydd hi hefyd i gymaru gyda pawb arall, oedd hwnna'n amlwg, oedd safon ffitrwydd falle'n gostwng gyda 20 munud i fynd, ond nid hi. Gallwch gweld pan bod i wedi chwarae yn y cyngreirio Lloegr hefyd i clybu fel Keynsham Town. Bron 20 munud wedi chwarae Gwennan. I fe fel hyn o ti'n disgwyl y gêm i fynd? Achos o'n i'n disgwyl falle mwy o feddiant i Gaerdydd a mwy o gyfleoedd. Union yr un peth fi'n cytuno. O'n i'n disgwyl i Llansawel eistedd nôl falle bach fwy. Nhw wedi gan bod nhw wedi matcho lan y siap. Ond mae ôl y sgellwyr nhw wedi really edrych. Nhw wedi lawr y chwith fan hyn. Alice Broadley. Maen nhw wedi edrych i mynd lan a ymuno mewn gyda'r mosod gymaint maen nhw'n gallu. Mae'n taro fi fel bydd y gôl gyntaf yma yn allweddol. Os all Llansawel mynd ar y blaen, bydd rhywbeth gyda nhw i ddal. A dyma Curl, dim ond Molly Jones sy'n y canol. Jones yn dod amdani ac yn troi ac yn cael yr ergyd gyntaf am gôl. Ond y syniad yn un dda, Curl yn neud y rhediad, y croesed yn effeithiol, a Jones yn cael ei hergyd i mewn. Ie, fi'n credu cyffyrddiad gyntaf fan hyn jyst yn agor y corff lan iddi a mae'n gallu troi wedyn hawdd. Digon cyffyrddus i gydio gorau choes chwith. Ond dath hwnna eto o chwarae lawr y Sianeli, ble mae ôl y sgellwyr Caerdydd wedi gadael y gwagled. Dyna ble mae rhaid i Llansawel defnyddio cyflymder y blaenwyr yn y gogleoedd yna. Blas ymlaen, sori Gwennan, i ryddhau seren y gêm wythnos yn ôl. Fleur Jenkins yn croesi'n ishel. Molly Jones, Bale yn taro yn erbyn Curl. Yn anffodus fanna, a dyma Caerdydd yn dod yn gwrthymosod tuag ag Coli, ond Llywelyn yn darllen y bas. Ie, jyst dweud mae hwnna eto wedi dod o y gwaglen a Sophion Price yn ymysodol yn dod lan a'r gwaglen a rwng Price wedyn. A Meg Bowen, mae yna llwyth o led i bod, y tro yma Jenkins yn ymuno mewn o canol cae. A rai gweud, ges i syndod i weld y newidiadau cyn y gêm, a mae Rhys James yn cael ei dactegu'n iawn, oherwydd mae wedi rhoi Alexi Clayton yn bartner i Brooke Llywelyn a Ridings yn y cefn, a hyd yn hyn, Gwennan, mae'r tactegau yn gweithio. Ydyn, maen nhw chwarae teg, maen nhw wedi bod yn gampus yn y 20 munud gyntaf. Rhaid cymryd y cyfleoedd, ond mae nawr fel wnaethon ni gweld wythnos diwetha. Nhw siomedig i ddim ennill gêm, gyda nhw llwyth o gyfleoedd a methu cymryd. Bas ymlaen, a mae'r cyffyrddiad gan Coli, does dim cam sefyll, a mae'r gôl wedi dod. Wel, nawr o'n i'n canmol am ddiffyn Llansawel, ond fe agorodd yr amddiffyn fel y môr coch, a Coli sydd yn manteisio. Eliza Coli, 19 oed, yn llithro mewn. Mi oedd Courtney Young ychydig yn araf yn dod oddi ar y linell, ond y gôl agoriadol i Gaerdydd. Caerdydd 1, Llansawel dim. Nath i amser i rediad yna am berffaith. A Brooke Llywelyn jyst ddim yn dilyn y chwaraewr, so dath Clayton allan, gath i denu allan gyda Bale. A wedyn Brooke Llywelyn ddim yn dilyn y rediad yna. Beth nath i'n dda, Coli, oedd redig ar draws cyn bod i redig ymlaen. Young hefyd bach yn araf i ddod oddi ar y llinell. Ac oedd hwnna'n gorffeniad, so oedd angen bod y ddewr yn y sefyllfa yna. Wel, eiliadau nôl, Gwennan, bu o'n i'n sôn bod Llansawel yn tyfu mewn i'r gêm. Ac yna camgymeriad a'r gôl gyntaf i Gaerdydd, a nawr mae'n fynydd i ddringo i dîm Rhys James, a mae Brooke Llywelyn wedi gorfod ildio cic gornel. Ie, jyst yn siomedig o ran siap nhw yn y sefyllfa yna, so os mae'r amddiffyn o'r canol yn dod allan, mae angen sicrhau wedyn bod y rai sydd ar bwys yn gwarchod. So'n amlwg oedd Coli wedi gwneud y rediad yna oddi ar yr ysgwydd, ond mae angen dilyn y rediad. Chi'n methu caniatáu gormod o le. Ond pas dda i ffeindio hi, canfod hi. Price eto i'w chrymanu ddim mewn at y postyn agosaf. Bwysig bod Llansawel yn ennill y peniad cyntaf. Maen nhw'n gwneud hynny, a mae yna drosedd ar Megan Curl. Hanner ffordd trwy'r hanner cynta. Ydy Rhys James yn mynd i orfod newid pethau? Na, ti'n methu newid bethau hanner ffordd mewn i'r hanner gynta. Nwedig yn y ffordd maen nhw wedi chwarae hyd hyn. Yn amlwg yn siomedig i iltio'r gôl yna. Ar ôl cael cyfnod bach, 3-4 munud ble o'n nhw'n edrych yn fygythiol iawn.
Just angen just setlo nawr yn y cyfnod bach yma 5 munud nesaf yn bwysig bod nhw ddim yn eilio eto. Cyfle pellach I Gaerdydd, maen nhw'n cadw'r meddiant yn ddeallus. Price at Atkins. Price wedi parhau a'i rediad, a mae Ridings yn gorfod ildio'r tafliad lawr yr asgell dde. Holl uchaf bwyntiau'r pen wythnos, nos lun am hanner awr 10 a nos Fawrth am hanner awr 6 ac am uchaf bwyntiau fe fydd hefyd o ran y ras I aros yn chwyngo'r Cymru. Ond aros o'ch eiliad, mae Caerdydd yn dyblu mantais. Y croesiad mewn a Catherine Walsh. Wel, fe fydd hi'n mor emosiynol I sgorio ail gol Caerdydd. 24 y funudau wedi chwarae, maen nhw'n dyblu mantais. Caerdydd 2, Llansawel dim, ond oedd hi mor rwydd, Gwennan. Wel, wedys I do bod y cyfnod yna y 5 munud ar ôl ildio mor bwysig I sicrhau bod chi'n aros o fewn y gêm, ond gorfod y le I cael y croesiad mewn, PêL-DROED a Meg Bowen, a wedyn neb yn dilyn rediadau Broadhurst a Atkins tro yma ar ôl fethu, nid Atkins, Catherine Walsh, ar ôl fethu'r peniad yna 5 munud yn ôl. Oedd dim amheuaeth y tro yna, jyst yn cadw I gorff dros y bêl, a digon o bwyll I roi e heibio Courtney Young. Mae'r croesiad o'r safon uchaf, Gwennan. Ie, Pencampwriaeth gan Megan Bowen. Hoffwn I wedi gweld Llansawel yn gwthio lan, so ddim yn rhoi gwagle, ond wedyn yn amddiffynol. Mae rhaid dilyn rediadau. Oedd 2 chwaraewraig yn rydd. Ar ôl bod mewn safle ble o'n nhw'n, fel yn ei gweud, edrych yn fygythiol iawn. Wedi oedd y 2 yn go gyflym. A unwaith mae'r bêl yn mynd dros yn amddiffyn, mae yna oedi gan Courtney Young. Mae fel sy'r gol geidwad wedi colli hyder fan hyn. O'n i'n meddwl dylai di dod am hwnna. Ie, a fi. Just safle dechrau. Ond ti'n beth, pan ti yn y sefyllfa yma fel gêm, mae rhaid I reolwr, mae rhaid i'r chwaraewyr mwy o profiadol a dylanwadol, captain, Ridings ac yn y blaen. Mae angen I nhw gweud wrth pawb. Right, just troi y pêl, troi y tîm all o gwmpas, pêl lan yr ochr all, just rhoi bach o hoi ni. Price. Peniad da allan gan Brooke Llywelyn. Nôl mewn gan Gaerdydd, mae'n rhydd eto. A chyfle I coli rwydo I ail, ond yn syth at Courtney Young. A mae rhaid dweud Gwennan. Wel, gynnwch ni edrych ar yr ail chwarae gynta. O, ond eto, just Caerdydd mor gyflym I ymateb. Maen nhw'n aros am y pêl. Ble mae chwaraewyr Llansawel, maen nhw ddim yn ymateb. Sym digon o niferoedd fel yn amddiffynol. Pan ti'n amddiffyn, mae angen amddiffyn y ffeis gyntaf, ond hefyd yr ail bêl. Walsh yn dangos I Coley ble mae am iddi redeg. Coley yn dal y bêl I fyny, cadw'r meddiant yn ddeallus ac yn troi yr amddiffynwraig at y postyn pella. Gwaith gwych gan y chwaraewraig, dim ond 19 oed, ond yn llawn hyder. Ti'n beth, fi'n really hapus gweld hi'n dechrau heddiw. Mae wedi sgorio 6 gol, oedd hi ar y 7 gol, oedd hi ar y faint tymor yma. So hyfryd I hi cael y cyfle. Beth nath hi'n dda, oedd troi corffi a gwynebu lan. So oedd hi wedi gwynebu lan yn erbyn Clayton tro yma. A fel amddiffynwraig, mae mor anodd pan mae rhywun yn gwynebu chi. Nwedig yn y cwrt cosbi, achos chi'n hollol ymwybodol. Unrhyw cam amseriad gyda'r tacl, a mae fi'n cic gosb yn cael ei roi. A nath hi just symud y bêl yr ychydig modfedi na I greu y cyfle am y croesiad. Oedd hi'n sgil hyfryd. Do, Clayton ddim wedi helpu sy'n credu. Just o ran nath hi hanner mynd mewn yn rhy gyflym a wedyn yn rhoi'r opsiwn I coli, ond dal. Dda iawn y ddefnyddio 2 traed. Ac wrth gwrs, fe sonio ni yn gynharach y byti dewisiadau Rhys James, un peth oedd allan o'i reolaeth oedd absenoldeb Laura May Walkley a byddai hi wedi gwneud sut gymaint o wahaniaeth yng nghanol ca I Llansawel y prynhawn yma. Ie, bysau yn sicr, yn ywedig achos bod Llansawel ar y degau yn edrych I cwpl o weithio am hynny'n trydydd gwaith mewn 15 eiliad diwetha, mae'r bêl wedi dod mewn y Sianeli ble bysau hi wedi bod Laura May Walkley yn lle, fel o'n I gweud, cyfnod yn y gêm, chi newydd ildio 2 gol, gyda'n lot o pwysau, just troi amddiffyn y tîm all, troi amddiffyn Caerdydd o gwmpas, cael pawb lan y cae, just cael hoi bach, a dyna'r cryfderau, mae'r cyfleoedd sydd wedi dod I Llansawel wedi dod o chwarae mewn tu nôl. A braf gweld nôl Mooney a prif weithredwr a Ian Gwyn Hughes yma yn cefnogi gêm y menywod yn ogystal.
siŵr bod wedi gwneud i siar o sylwebu yma hefyd ar Parc Penydarren yn ei amser Ian Gwyn Hughes. Ie, fi'n credu mae Noel Mooney yn hollol ymwybodol hefyd bod datblygiad y gêm merched yn fwy nag unrhyw beth arall sy'n digwydd ar hyn o bryd. Mae'n wedi bod o ran lefelau cyfranogiad, mae'n wedi bod cynyddiad o 89% ers 2018, a paid angofio, mae Covid yng nghanol hwnna. Mae'n anhygoel. So mae'n angen bod e'n dangos y cefnogaeth ac yn rhoi'r addiant mewn i hwnna hefyd. Curl. Ond am ddiffyn Caerdydd yn clirio, dim ond mor bell a Broadley tu fewn, dyma Curl eto. Yn symud y bêl, cyfnod y feddiant da fan hyn i Llansawel, ydyn nhw'n gallu creu cyfle. Jenkins. Ond cryfder Zoe Atkins yn ennill y meddiant yn ôl. A dyma Walsh sgoriwr yr ail gol. Ac Price lle o'i blaen i o gwmpas Broadley yn hawdd. Ffion Price. Chwaraewraig o safon, ond mae yna gam sefyll fan hyn yn erbyn un o ymysodwyr Caerdydd a chyfle i Llansawel i gymryd anadl. A dod nôl at y gêm y menywod a'r merched y Gwennan, mae'n tyfu reit ar draws y wlad. Dwi'n credu bod fi'n iawn i ddweud, falle y chwaraeon sydd yn tyfu cyflyma ar hyn o bryd, PêL-DROED merched? Ie, yn sicr, mae dros 14,000 o chwaraewyr registered yw hwnna i chwarae o ran menywod a merched yn y gwlad i gymaru gyda 10,000 o ran PêL-DROED. Mae pawb wastad yn meddwl taw PêL-DROED yw'r prif camp. Price eto, cyntaf i'r bêl, mae'n edrych i fyny. Credu oedd hi'n synhwyro fanna bod yna Courtney Young oedd hi ar i llinell, ond mae yna anaf yng nghanol ca. Credu Zoe Atkins yw e. Ie, fi'n credu. Jyst ergyd o ti nôl. Cwpan lletwyth, dwi'n meddwl. Ie, ac o ran y gêm, mae datblygiad wedi bod yn anhygoel. Mae'r gwaith mae'r Cymdeithas PêL-DROED yn wneud. Oddi ar y cae, dwi'n gwybod yn amlwg o wythnos diwetha, mae lot o bobl siomedig bod y ddau clwb ddim yn mynd lan ac oedd e'n ran heg iawn o ran Llansawel yn amlwg yn colli allan. Ond achos bod y datblygiad wedi bod mor gyflym, mae datblygiad gêm ddynion wedi bod dros blynyddoedd. Sa'n mynd i mynd mewn i'r holl hanes o ran y ban oedd wedi cael ei roi 50 am 50 o flynyddoedd, ond mae'r datblygiad yna wedi bod mor sydyn. Mae angen adlewyrchu hynna o fewn y cyngreiriau, a maen nhw'n teimlo, mae'r Cymdeithas PêL-DROED yn teimlo os bod nhw'n rhoi gormod y tîm oedd yn y gyngrair am nawr, falle fydd e ddim mor sustainable a gallai fe fod, a dyna'r pam. Oedi yn y chwarae o hynny'r ranna, felly cyfle i weld y goliau Gwenna? Ie, o fel wedi rediad da, oddi ar ysgwydd gan Eliza Colley, a jyst y ffordd nath i gorffen y wedyn digon ddewr, a wedyn Walsh ddim yn gwneud unrhyw camgymeriad tro yma. Jyst y pwyll fan'na, i gadlu'r bêl actually bowtio a jyst cymryd ar y hanner foli. Sgil anodd, mae'n amseru yn berffaith. A bles iawn i gweld hi'n nôl ymlith y goliau ar ôl tymor anodd iddi o anafiadau. Chwarae teg, 2 gol o fantais felly i Gaerdydd. Y ffefrynnau a'r deilied. A'r bêl yn nwylo Courtney Young, a mae'n braf gweld yr haul yn disgleulwg yn gywir o law ychydig cyn y gêm, ond yr haul yn dod allan yma ar ddiwedd mis Ebrill o'r diwedd. Ar y foli, Caerdydd yn clirio, pwysau ar Ridings yn gofod troi ac yn ildio tafliad, dim yn cymryd unrhyw fath o risg. Na, penderfyniad hollol gywir fan'na. Jyst cael gwared. Hoffwn ni jyst gweld chwaraewyr amddiffynwyr Llansawel yn helpu allan amddiffynol am pelltiroedd rhwngthyn nhw. Walsh yn erbyn Ridings, sgil hyfryd gan Walsh yn croesi'n dda y postyn pella. O, arbediad ryfeddol gan Courtney Young. Zoe Atkins oedd ar ergyd. Campus gan Young fan hyn. Atkins gormod o leifi fan'na i hanner troi. Techneg arbennig o dda. O, mae jyst yn gweld e ar draws ac yn ymateb mor ystryth yn y gol. Price eto at y postyn pella. Penydarren ac arbediad rhyfeddol arall gan Courtney Young. Peniad Catherine Walsh yn hedfan tuag at y gornel ucha. Gwych gan Young. O, fi gweld eiliad yn ôl pan mae'r grif ydi ar ochr chwythu, a nawr gyda'i llaw dde, jyst nestyn allan. So dalten ac yn barod fan chi gallu gweld wrth fod y peniad yn dod mewn o Walsh, y ffordd mae wedi set y traed hi, split jump a wedyn lan. Campus.
Price, ansawdd eto, peniad allan gan Brooke Llywelyn. Os newn nhw chwarae'r bêl yma ymlaen, mae'n 1 yn erbyn 1 fan hyn. Molly Jones, rhediad cryf, allan i'r asgell. Wedi parhau a'i rhediad Jones mewn i'r cwrt Cosby. Ond ar draws mae Megan Bowen. A chwarae dda gan Meg Bowen o ran y pellter na beth ni'n sôn am o'r blaen gyda Llansawel, hoffwn ni gweld nhw. Just yn cyfro'i gilydd bach yn well. Meg Bowen yn darllen y gêm yn dda iawn. Curl yn cynnig I hunan. Dau yn disgwyl croesiad I Llansawel a mae'n cael ei chlyrio'n hawdd dros yr yslys gan Caerdydd. Chydig dros hanner awr wedi chwarae. Caerdydd 2, Llansawel dim yn rownd derfynol Cwpan Cymru y Menywod 2023. Chlysur hyfryd yma ar Parc Penydarren Merthyr. Llansawel. Maen nhw wedi cael tymor mor llwyddiannus. Ond y 2 gêm ola efallai yn gormod o fynyddoedd I ddringo. Dyma Catherine Walsh. Chwilio am rhediad P.S. lawr yr asgell chwith. Fydd y bêl allan yn ddiniwed. Mae'n nôl at yr hyfforddi y menywod Gwennan. Ni'n gweld Izzy Taylor gyda ni fan hyn ar y botwm coch heddiw. Mae hi yn hyfforddi yn yr Academy y de ac yn gyfrifol am merched dan 17 Cymru. A ni'n gweld wedyn y chwaraewyr sy'n chwarae ar draws y wlad yn cael y cyfleoedd I gael ei hyfforddi gan hyfforddwyr gorau menywod Cymru. Mae'r system Academy yna mor bwysig hefyd, jyst yn rhoi cyfle i'r goreion yng Nghymru ar hyn o bryd I gystadlu ac I cael fwy o contact time fel maen nhw'n dweud ar y bêl, rhywbeth sydd ddim wedi bod yn lle o'r blaen. Gallu datblygu patrwm y chwarae fwy amlwg a dod yn fwy cyfforddus yn technegol ar y bêl. Ond mae'n hyfryd I gweld y nifer sydd yn hyfforddi o ran menywod yn cynyddu. A mae hwnna lawr eto I falle rai o'r trwydded A, menywod yn unig. Curl, sgiliau bach hyfryd ond yn uchelgeisiol iawn I ergydio o bellter. Izzy Taylor, fel wedys I, yn gyfrifol am yr Academy yn y de ac yn hyfforddi dan 2 ar 15. A dwi'n adnabod merched sydd yn teithio o'r gorllewin. Mae'r ymroddiad nhw a'i hadborth nhw am yr hyn maen nhw yn cael fel chwaraewyr ifanc. A maen nhw hefyd wedi mynd mlaen I gynrychioli Cymru mewn cystadlaethau Ewropeaidd. Dyna'r system yn anffodus, mae natur y gêm yn wahanol I dynion, mae pawb wastad yn cymharu omrach I gweithio I cryfderau. So yn anffodus mae rhaid i'r chwaraewyr yna teithio'n bell, ond dyna'r gorau sydd gyda ni o ran cyfleusterau ar hyn o bryd, a mae'n gweithio. Price, rhediad da arall, croesiad da hefyd, ond Courtney Young oedd I bach yn agosach, eisiau bod yn berniadol o Ffion Price. Ond mae ansawdd arbennig ganddi ar ei throd dde. Weledigaeth yn dda fanna. Chwarae'r bêl yn sgwad, mewn I drad Ffion Price. Colli yn dod yn fyr. Broadley, chwilio am Jones. Megan Bowen sy'n mewn yn gryf. Jones. As ymlaen, ceisio troi amddiffyn Caerdydd, ond maen nhw'n cael ei rheoli gan Siobhan Walsh, y capten. Jyst angen fwy ongl ar y bêl yna trwyddo fanna. So Georgia Howells jyst angen sicrhau bod yn rhoi cyfle i'r chwaraewyr, ond yn well achos tair gwaith cyn ni, oedd y peli wedi dod mewn y Chanel, ble oedd neb, oedd Curl neu Molly Jones ddim yn dod ac yn edrych ar ôl y bêl, a wedyn oedd yn rhoi cyfle I Caerdydd ymosod, a wedyn ennill yn ôl, a ymosod ennill yn ôl. Fi wedi gweud y cwbl o weithio, ond mae gymaint o le mewn tu nôl, mae rhaid I Llansawel defnyddio'r gwagle yna a chwarae cryfderau nhw. Dydd nesa, fydd rownd derfynol Cwpan Cymru y dynion y seintiau newydd yn erbyn Bala. Mae'r rhaglen dechrau am cwarter wedi 4 yn fyw ar S4C. Y seintiau yn chwilio I gyflawni'r dwbl. Caerdydd ar ei ffordd i'r dwbl, a dyma Price mewn I drad Walsh yn edrych am ei hael gol yn gwaith da gan Ridings. Tro hwn yn mynd gyda Walsh, rhwystro'r ymysodwraig.
Mae fydd hi'n gornel I Gaerdydd. Beth nath i'n dda iawn fan o'r rhaid yn sydd o ddim neud o mewn. Nath i cadw'n pwythu yr amddiffyn, gorfodi Walsh allan. Price. Peniad da, chydig heibio'r postyn. Siobhan Walsh a'r peniad. Eto, licen ni gweld ti jyst yn mynd nôl ar draws fan'na. Mae gymaint o gyflymder ar y bêl yna. Wel, hanner sydd wedi cael ei rheoli gan Gaerdydd. Maen nhw wedi creu y cyfleoedd a mae wedi sgorio'r 2 gôl yma sy'n rhoi'r mantais I dîm Sioned Dafydd. Ras ar draws yn gan Curl cael ei fugeilio. Colli. Eto'n chwilio am rhediad Price. Price yn ennill y frwydr yn erbyn Smitham. Mae Price yn glir. Yn y canol mae Broadus y Green. Walsh eto. A Llansawel yn ffodus I ddianc. Allan i'r chwith mae'n mynd. Green. Green yn torri tu fewn, torri'r bêl nôl. Smitham oedd yna. Walsh! A mae'n gwyro allan am gic gornel. Wel, oedd y trydydd yn bygwth fan'na. Catherine Walsh ar ei throd dde, tacl bwysig. Mae hi wedi bod yn canol popeth na gwi. A Sion Price hefyd fan hyn. Sy'n neud yn dda gorfforol. Bêl dda'r draws y gol. A wedyn, jyst y cyffyrddiad yma. Pam bod hi'n mynd gyda ti allan y troed yn y sefyllfa yna, just agor e lan, agor eich corff lan, ti fewn y troed, a beth sy'n gyda hi wedyn. Golrwydd. Cornel mewn a mae wedi mynd yn syth I mewn. Bydd Sion Price yn hawlio'r drydedd hi sydd yn dathlu. 5 munud cyn yr hanner, y diweddglo gweitha I Llansawel. Ond mae ansawdd trwy gydol y prynhawn wedi dod fan'na o giciau gosod Sion Price. Wedi cael ei heiddiant. Caerdydd 2, Llansawel 0. Wel, gol siomedig iawn o ran Caerdydd I ildio fan'na. Fel wedi, mae Sion Price wedi bod yn campus gyda'r ffordd a'r amrywiaeth o cic y gosod mae hi wedi rhoi mewn ond o safbwynt amddiffynol Llansawel fydden nhw mor siomedig. Smitham ar y post yn flaen, gallu wedi bod yn fwy ddewr falle I penio'r bêl yna I ffwrdd. Oedd rediad Manon Pierce wedi cymryd chreu'r amddiffynraig I ffwrdd, a wedyn Courtney Young sydd wedi bod yn arbennig o dda chwarae teg, bod wedi gorfod pigo'r bêl allan o'i roi 3 gwaith. Hyd hyn, jyst bach yn araf I ymateb. Yes, oedd ar rhediad I Gaerdydd, y bas ymlaen gan Llansawel, chwilio am Jones. A Walsh yn cymryd y cyfrifoldeb oedd Chamberlain wedi rithrodd I ar ei linell. Ond Walsh yn clirio. Mae yna drosedd yng nghanol ca. Hynny gan Clayton. Beth fyswn I hefyd dweud yw just pa mor ofnus mae fainc y Caerdydd hefyd. A mae gyda ti chwaraewyr fel Phoebe Poole a Rhys Oakley. 2 prif sgorio'r Caerdydd ar y fainc. Mae gyda nhw Billingham ar goll, un o'r chwaraewyr, wel, un o'r ser y gyngrair bys ni'n gweud, rhywun sy'n datblygu gymaint, un o'r ser tîm 19 Cymru. Dyw hi ddim ar gael heddiw, mae ar taith PêL-DROED gyda coleg. Mae jyst yn ofnus o ran y dyfnder sydd gyda Caerdydd, ond bles iawn I gweld am y gyngrair Cynaro. A Llansawel bron yn bod yn hapus dim ond I glirio mewn I hanner Caerdydd, a mae gan Price sydd wedi creu cymaint yn yr hanner cynta. Mae Brody mynd gyda'i rhediad hi. A Smitham, mae'n ifanc a mae'n anodd beirniadu pan I chi yn dod mewn i'r tîm. Dwi'n mynd I chwarae gymaint o hynny, mae'n un o ser y tîm dan 4 ar 15, ond camgymeriad Smitham nath arwain at y drydedd. Wel, I fod yn dig, fi'n mynd I trio brwydro dros I fan yna, achos nath hi'n dda I ddod ar draws yn y lle gyntaf o ran y safle, ond wedyn falle, ddim yn digon gryf yn gorfforol, ond nath hi dda I ddod ar draws. Un gwendid bys ni'n gweud, o'n I sôn am Jenkins a faint o egni a dwys mae'n dod i'r gêm. Mae weithio'n ddisgwyliedig mewn siapi. So Smitham yn gorfod wneud lot o gwaith wedyn yn cyfro draw gwarchod hi.
Caerdydd yn ymosod lawr yr asgell chwith. Green. Ond Llansawel yn clirio yn dros dro yn unig. Un peth byddwn ni yn dweud, wyt ti'n sôn am faint Caerdydd yn gryf. Mae yna chwaraewyr gallen newid pethau. Dyma'r ergyd o bell. Ond ddim ar darged allan am dafliad. Mae yna chwaraewyr allan wneud newid i Llansawel hefyd gyda Lucy Powell, Lowry Baker, Ella Roberts oedd wedi dechrau'r gêm yn erbyn Wrexham a wedi dal y llygad hefyd. Sy'n ni ddim gweld nhw'n dechrau yn enwedig Baker. O'n i'n meddwl bod hi'n dda iawn, amlwg iawn. Gaeth cwbl o cyfleoedd i hun actually hefyd. Yn y gemau yng Cwpan Cymru, dyw Caerdydd heb ildio gôl eto. Ridings yn clirio tuag at Molly Jones, mae'n ras rhwng Power a Hannah Power sy'n chwar i Katie Sherwood sydd ar y bwtwm coch gyda ni. Gofod bod yn hollol ddidiedd wrth gwrs. Ti'n beth sydd yn amlwg o chi'n sôn bod nhw heb ildio yw just pa mor disgrifiedig maen nhw gyda pelltir oedd y siap nhw. Maen nhw'n neud y pethau gywir trwy'r amser. Mae'n amlwg bod nhw'n mynd dros patrymau a siap yn gyson yn ymarferion nhw. Caerdydd. Ond mae'r ddwy tîm yma wedi chwarae ei gilydd yn y cwpan tymor yma a nath Llansawel mor ddau i gadw Caerdydd. Allan am cyfnodau hir yn y gêm. 3 gôl i un nath nhw colli o a 3 gôl yn rai hanner. So bydden nhw mor siomedig pan nath nhw ildio'r gôl na wel, fi'n meddwl ar ôl bod ar top, ond wedyn ni ildio mor gyflym ar ôl, mae hwnna jyst yn lladd hyder tîm parti chwarae. Munud sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 3 chwarter awr cynta, mantais o 2 gôl i Gaerdydd. A byddwn ni'n meddwl bod Caerdydd yn well tîm nawr na beth o'n nhw y llynedd. Maen nhw wedi tyfu yn ei hyder, tyfu o safbwynt ansawdd y chwaraewyr sydd gyda nhw am hyfforddi Ian Derbyshire. Chi gweld y gwahaniaeth, y bêl letraws yn cael ei pryngipio gan Llansawel. Bwysig nawr bod ddim yn ildio un arall. Bêl hir, Molly Jones yn erbyn Power. Yn y sefyllfa yna fel blaenwr, mae rhaid ti jyst meddwl bod y amddiffynwyr yn mynd i methu'r bêl. Mae ti gamblo ni'n gweud. Oedd Molly Jones yn araf i ymateb. Chwifan ola, Cheryl Foster o hanner sy'n cael ei rheoli gan tîm y gŵr yma Ian Derbyshire. Caerdydd yn mynd ar y blaen. Coli yn sgorio. Ac yna goliau pellach gan Catherine Walsh o groesiad da Bowen a Ffion Price yn syth o'r gic gornel. Ond ar yr hanner yma ym Merthyr, y fantais i Caerdydd. Caerdydd tair, Llansawel dim. Dewch nôl ar ôl yr egwyl. Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso nôl i Parc Penydarren a chroeso nôl i Rownd derfynol Cwpan Menywod Cymru, lle mae Pencampwriaeth y Brif Adran Caerdydd ar y blaen o 2-0. Ebenezer yn rwydo gyntaf, 19 mlwydd oed yn unig, cyn i Cath Walsh dyblu mantais yr adar gleision a Ffion Price wedyn ni yn ychwanegu'r trydydd. Caerdydd 1 cam yn nes at gyflawni'r dwbl ac 1 cam yn nes at godi Cwpan Cymru am yr ail dymor yn olynol. Fiona Evans i ware i Aberystwyth sy'n cadw i cwmni i mi. Fiona, ewn ni syth mewn iddi. Y gol gynta ne, gol Ebenezer, 19 mlwydd oed yn unig. Ond lan at hynny, teg i ddweud oedd amddiffyn Llansawel di ymdopi'n eitha da. Oedd, ond nhw'n edrych eitha cadarn. Ond nhw'n dod i benna delod a y peli dros y top i gyd yn ymdopi dy pethau'n dda. Ond bach o formation bach fyna. Ebenezer yn gallu rhedeg trwyddo yr amddiffyn a wedyn just yn cyrraedd y bêl cyn Courtney a just to boco i mewn. A fel ni'n gwybod, mae Caerdydd yn gallu gwneud pasio'r bêl mor dda, a maen nhw'n llwyddo i wneud y ca yn fawr sy'n gwneud bywyd yn anodd iawn i Llansawel. Odyn, maen nhw yn defnyddio yr asgell yn really dda. So, mae Ffion Price Mae hi wedi cael gêm arbennig. Odi. Mae hi'n yn chwipo'r peli mewn o bob ardal o'r ca. Na beth fi'n credu sy'n angen i Llansawel wneud yn ail hanner yw i stopo y crosses mewn. Ar ail gol, Fiona, Catherine Walsh yn sgorio. Nawr, tymor diwetha, nath hi sgorio 15 o goliau i Gaerdydd. Mae wedi bod yn stori wahanol tymor yma oherwydd i anaf hi, ond ti'n gallu gweld, oedd e'n meddwl y byd iddi sgorio prynaw yma? Oedd. Mae fe'n teimlo special iddi, mi siŵr, i sgorio fyna. Mae'n just ydi, digwydd bod, mae'n just ydi ffindio bach o space mewn yn yr ymddiffyn fyna. A mae'r cyffyrddiad yn wych, mae'n rhaid i weid. Odi. Mae fe'n gol special iddi. Gwmwst. Fel wedon ni, Catherine Walsh wedi colli lot o'r tymor oherwydd i anaf hi. Fiona, Llansawel, heb os wedi brwydro. Mae rai ni sôn am Courtney yn. Gath i gêm arbennig yn erbyn Wrexham penwythnos diwetha. Mae wedi cael prynhawn da eto prynhawn yma, arbediadau gwych gan hi. Os. Mae wedi... Wel, mewn un ffordd, oedd hi wedi cadw'r Llansawel mewn yn y gêm yn gynnar. Un sy'n dod nawr fi'n credu yn erbyn yr crossbar. Hwnna'n superb hwnna. Mae hi chwarae deg wedi gwneud ei ffart yn y gêm. A dwi ddim yn surprised bod Courtney yn wedi cael ei henwebu ar gyfer chwaraewr ifanc y tymor yn adran y de eleni. A wedyn ni, Fiona, ni wedi sôn am Ffion Price yn barod. Hi sgoriodd y drydydd gol. Hi yw seren y gêm, hyd yn hyn gyda'r croesiadau, a mae wedi cael y gol hefyd. Dim surprise fyna. Mae wedi gwneud y trwy tymor. A enwedig straight mewn o'r cornel fyna. Dim tro cyda wedi gwneud na, a mwy na dim tro dethaf wedi gwneud hefyd. Mae wedi bod yn ffantastig. Llansawel, o bosib bach yn siomedig yr amddiffyn yn ildio'r drydydd gol? Fi'n credu ni, bach o lack of concentration fi'n credu, ddim yn pigo lan fyna. Falle dyle Courtney jyst ydi dala hwnna falle, ond mae'n... Yn amlwg, ti'n chwaraewr yn y gyngrair. Be fydd e fel yn y stafell newid na i Llansawel nawr? Fel ti'n credu bydd y chwaraewyr yn teimlo? Fi'n credu bach o disappointment. Maen nhw wedi cael chances, maen nhw, fi'n credu mae Molly lan ffrant yn gallu creu tipyn o broblem i Gaerdydd yn y cefen. So fi'n credu bod nhw bach yn disappointed, ond fi'n credu bydd y Rhys nawr yn trial just codi nhw lan a mynd, right, ail hanner nawr, dechrau from scratch a dechrau to. A un moment special sydd eisiau yna nhw. Pwy a oer beth all digwydd. Fiona, diolch yn fawr. Am y tro, beth am i ni fynd draw at Nicky John, achos mae hi mewn cwmni da iawn. Mae hi yng nghwmni rheolwr y tîm cenedlaethol, Gemma Granger.
Diolch, Sioned. Yeah, Gemma, it's fantastic to have your company here today, and I want to ask you what you make of that first half there. Cardiff really seem to have found their stride. Yeah, I think it was a really competitive start to the game. I think once Cardiff scored the first goal, they seemed to get stronger, and the other two goals that followed, in quick succession. I'm hoping that in the second half we can see, Britain Ferry really come back and try to stay in the game a little bit more, and possibly even score a goal and make this game more competitive. Can I ask you as well, there seems to be a real explosion of enthusiasm and interest throughout the women's game at the moment. What do you put that down to? I think the momentum in the domestic game, the international game as well, is really growing. I think that is down to a lot of things. I think the investment in the game, particularly within the Adran League, the international team, has really set that momentum with the growing crowds. We've seen it at Wrexham a couple of weeks ago. We see it with the women's team. So yeah, it's a really exciting time. Yeah, of course. I can't have you here and not ask you about international football. A great draw over in Portugal recently. Pleased with that one? Yeah, it's a really tough place to go. We know that we're preparing to play in a Nations League that's going to be very competitive. So Portugal being at the World Cup, we knew what we were going to expect from them. To go out there and be competitive like we were, and to go goal down and to score the goal to get the equaliser, I think the team is really resilient. So it was a great opportunity for us to go and show some of our characteristics out there. And you're all planning for that trip out to California in July now as well. That'll be a big occasion as well. Yeah, we're so excited to play the current world champions, and that's the type of game again that this team want to play. We want to play against the best in the world, so to be able to do that just before the World Cup is really exciting for the team. Oh, Gemma, thank you so much for joining us. Egwyl fer sy'n nesa rwan. Caerdydd ar y blaen o 2 gol I ddim ar yr egwyl, ond dewch yn ôl ar gyfer yr ail hanner yn rownd derfynol Cwpan Merched Cymru mewn cwpl o funudau. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso nôl i Parc Penydarren Merthyr ac ail hanner rownd derfynol Cwpan Cymru rhwng Caerdydd a Llansawel. Yr hanner cynta yn berchen yn llwyr i Gaerdydd ar y blaen o 2 gôl i ddim. Tipyn o her i Llansawel. A maen nhw wedi dechrau'n benderfynol y bêl gan Curl. A Gwennan Harries, beth fydd wedi cael ei ddweud yn yr ystafelloedd newid na? Beth ni'n gweud bod Rhys James moyn iddyn nhw ail-lefeluchu beth o'n nhw wedi rhoi yn y 20 munud gyntaf yno. Oedd tempo dda i chwarae nhw ddim yn rhoi lot o amser i Gaerdydd. O'n nhw chwarae yn y llefydd gywir. A wedyn jyst sicrhau bod nhw'n canolbwyntio yn amddiffynol. Bod y pellter rhwngthyn nhw, maen nhw'n gwarch ar ei gilydd yn dda, maen nhw'n cyfathrebu yn dda, a maen nhw ddim jyst yn gwylio'r pêl. Mae safle corff nhw'n bwysig iawn. Walsh sgorio'r yr ail gôl, pas syml mewn i Broadhurst. Mae'n gweithio'r bêl ar draws i Power. Llansawel, ennill y bêl nôl. Smitham at y captain Ridings. Smitham trwy ganol ca at Fleur Jenkins. Jenkins yn chwilio am symudiad. Molly Jones mlaen at Curl, dyna welliad gan Llansawel. Falle'r gorau ni wedi gweld ac yna'n anffodus y symudiad yn dod i ben. Ac mae canol ca yn agor lan i Gaerdydd fan hyn. Broadhurst yn y symudiad 2 waith. Yn annog yr hediad gan Coley. Llywelyn sydd ar draws, mae Coley'n i chai hi lawr. Mae'n hwp yn ei chefn gan Llywelyn, ond mae'r ferch ifanc yn defnyddio sgiliau da, gwaith arbennig gan Eliza Coley i ennill gig gornel. Mae wedi'n gwneud dda iawn yn amlwg y rediad yma, am o'r holl gêm hyd hyn. Ddim wedi dechrau llawer tymor yma, mae wedi cael y cyfle, ac am gyfle, mae wedi cael gôl hi, ond mae chwarae hi wedi bod yn dda fan hyn. Yn amlwg, mae dal yn ifanc, dal gyda lot o waith i ddatblygu'n gorfforol. Nath hi jyst wneud yn dda i roi corff i rhwng y bêl a Llywelyn. A dyma Price fel ysgoriodd i o'r gig gornel ddiwetha'n union sydd. Bwysig bod Llywelyn yn ennill y peniad, mae'n ras i'r bêl. Broadly ar draws, mae'n cael ei chiro i'r bêl gan Price, ond Curl yno, a mae Curl wedi ennill tafliad i Llansawel. Ond 2 neges wahanol. Hanner amser byddwn ni'n meddwl Ian Derbyshire jyst cadw pethau fel y gyman nhw, Gwennan? Yn sicr, ie. Ti'n be, fi'n weddol sicr bys fe wedi rhoi targed i peidio ildio hefyd. Maen nhw heb ildio hyd hyn yn y gystadleuaeth yma yn y cwpan. Ond ddim moyn parhau'r rediad yna. Curl. Camgymeriad gan Price, dyma Broadly. Broadly mynd i'r llaw, dim trosedd. Ond geith hi ail gyfle yn syth drwodd i Chamberlain yn y gôl. Wel, falle cyfle gorau yr ail hanner yn sicr, falle cyfle gorau'r gêm i Llansawel. Ie, Ffion Price, just angen delio gyda hynna, gyda coes chwyth i fi. Ond beth nath Broadly'n dda, parhau gyda'r rediad yna. Fel o'n i'n sôn yn y hanner gyntaf, mae'n rhaid chi gamlo, mae'n rhaid chi wastad meddwl bod amddiffynwyr yn mynd, neu amddiffynwraig yn mynd i colli, neu methu'r bêl, a nath i yna'n dda, just gael ei styco dan traed i wedyn anffodus iddi hi. Broadly eto sy'n ymosod lawr yr asgell chwyth, ond dechreuad pwrpasol gan Llansawel. Ie, yn sicr. Dod allan gyda'r egni yna, o'n nhw'n dechrau'r gêm gyda. A bach o cred hefyd, fi'n meddwl sicr bys o Rhys James wedi edrych a. Nawn ni jyst edrych ar ail hanner yma o ran y sgôr fel bod ni'n mynd 0-0 eto. Nawn ni trio adeiladu nôl mewn. Os ni'n gallu cael y gôl gyntaf, nawn ni adeiladu oddi ar hwnna wedyn. Broadly'n croesi, ond mae'n rhy agos at Cerin Chamberlain. Llansawel, Pencampwriaeth Cyngrair y De, yn colli unwaith yn unig yn y gyngrair yn erbyn Casged, yna'n colli wythnos yn ôl yn y rownd derfynol o'r gemau ail gyfle yn erbyn Wrexham. Gofod codi i gêm, gofod o dros yr ergyd seicolegol yna. Mae wedi bod yn frwydr anodd iddyn nhw y prynhawn yma. Bêl gan Power i Gaerdydd, sydd na'i atgoffa chi yn ddigiro
trwy'r tymor heb law am golli yn rownd derfynol y tlws. Dyma Green. Green eto mae Llywelyn ar draws. A mae Llansawel yn penderfynu ildio. Ond mae hwnna i gyd yn dod o Catherine Walsh yn medru cadw'r bêl i Gaerdydd, so maen nhw wedi adeiladu wedyn trwy'r cymalau, trwy'r treanau oherwydd mae chwaraewyr nhw, mae blaenwyr nhw yn medru cadw'r bêl yna, aros yn gryf. Os chi'n edrych ar y ffordd wedyn o Llansawel yn ceisio adeiladu lan, mae Molly Jones na Megan Curl yn gallu cael gafel ar y bêl a dod y chwaraewyr all mewn i chwarae. Mae Brooke Llywelyn, mae'n bwysig bod hi'n ennill y peniad cyntaf. Mae at y postyn pella. Mae dros ben pawb cyfleiro'r bêl nôl mewn, ond camgymeriad Atkins methu cael ei chroesiad mewn, a'r cyfle yn diflannu. Caerdydd yn parhau ar y blaen o 2-0 a bydd hi yn Derbyshire. Diwrnod i'r teulu yma ym Parc Penydarren, Merthyr. Atkins cadw'r bêl mewn yn dda. Croesiad tuag at Cawley. Dros ben Cawley. Llansawel yn colli'r meddiad. Dyma Green, ond unwaith eto Brooke Llywelyn sydd ar draws. Eith hi allan am gic gornel. Y cynnwrth wy'r pen pella. Yn dynodi cic gornel. Llywelyn jyst eto yn darllen y gêm yn dda iawn. Clayton di wneud yn dda, yn reiddiol, jyst i sefyll Daniel Green lan, ddim yn neidio mewn. Mae wedi bod yn brynhawn o giciau cornel i Gaerdydd a Ffion Price. Digon o ymarfer mewn at y postyn agosa. Mi oedd yn y gyffyrddiad allan, ond dwi'n meddwl dod oddi ar y gol geith. O na, wedi dod oddi ar ymosodwr Caerdydd. A Price eto. Wedi cael digon o ymarfer Gwennan, fel o'n i'n dweud, ond mae ansawdd y Pelin sy'n dod mewn yn hynod o beryglus. Ydyn, arbennig o dda. Fel o'n i'n sôn yn y hanner gyntaf, jyst yr amrywiaeth yna, y postyn gyntaf, yn y hanner ffordd wedyn, reit o dan, Gwddwg, Courtney Young, a wedyn hefyd, mae'n gallu yn hawdd mynd at y postyn bellach, mae'n gallu drilio fe, mae'n gallu cyrlio fe mewn. Fi'n credu bod well gyda'r un swinga fel o'n i'n gweld fan'na, ond mae'n fwy peryglus. Mae yna eilyddio i fod i Llansawel, dwy i ddod i'r maes. Ond cyn hynny, cic rydd i Gaerdydd. Ffion Price dros y giciau gosod yn ogystal. Mae yna linell amddiffynol uchel gan Llansawel. Mewn mae'n dod Llywelyn, peniad rhydd. Nôl gan Gaerdydd, dim cam sefyll yn erbyn Broadhurst. Mae'n cael cyfle i groesi'n uchel. Allan gan Howells. Bowen lawr yr asgell yn Broadly'n camu mewn. Ond mae tu hwnt i Curl a fe fydd hi'n dafliad a falle'n gyfle i weithredu'r eilyddio. Wel na, Caerdydd yn cymryd y tafliad yn sydyn. Power. Power rhyddid Parc Penydarren fan hyn i gario'r bêl mor bell mewn at Walsh. Pierce yn y symudiad eto, trad cyflym, ond yn cael ei thynnu i'r llawr gan Smitham. Cic rydd i Gaerdydd, ond sgiliau hyfryd fan'na gan Pierce. Traed arbennig o dda, traed gyflym. A beth o'n i'n hoffi, oedd gymaint o weithiau yn y symudiad yna, oedd hi'n gofyn am y bêl, oedd hi'n gwirio ysgryd hi wrth iddi dderbyn, oedd hi'n llwyr ymwybodol o'r gwagle a chwaraewyr o gwmpas hi, a wedyn yn edrych i fod yn cadarnhal y gyriad am ddiffyn Llansawel hefyd. Yn eithaf i synhwyro bod eilyddio i ddod i Llansawel yn gadael y maes. Y rhif 19 Georgia Howells oedd yn eilydd wythnos yn ôl. Yn gweithio'n galed yng nghanol ca. Ac yn cymryd i lle Lucy Powell. Trwy'r chwith hyfryd gan Lucy Powell. Ni weld tipyn ohoni hi wythnos yn ôl. Hefyd yn gadael mae Chelsea Deacon. Ac yn cymryd i lle hi mae Ella Roberts. Nath cychwyn fel amddiffynwr wythnos yn ôl, Ella Roberts. Cic rydd wedi chymryd yn sydyn. Walsh yn bwydo Green. Green! Reit ar draws.
Young yn dyrnu'n glir, ond mae Caerdydd yn ennill yr ail bêl na reit ar draws y ca. Dyma Pierce. Pierce at Broadhurst, mae'n cael ei rhyngipio gan Broadley ac allan gan Ridings, ond ddim unrhyw le tro erbyn hyn. Bron 10 munud i chwarae yn yr ail hanner. Caerdydd yn dechrau dominyddu unwaith to. Benedi o'r eilyddio, Gwennan. Ie, hoff iawn i weld yna. Jyst yn aros i ti weld os mae'n newid yn siarp. Dwi ddim yn edrych fel hynny hyd hyn. Dwi'n edrych fel newidiadau like for like, fel i gweud. Ond joio, yn amlwg angen ffeindio ffordd nôl mewn i'r gêm rhywsut. A fel wedi, os maen nhw'n gallu cael y gol gyntaf yna, wedyn mae'r nerfusrwydd yn dechrau o dod mewn i feddyliau chwaraewyr Caerdydd. Mae'r hyder yn codi chwaraewyr Llansawel. A mae'n rhywbeth i adeiladu oddi arno. To le mae fe wedi ceisio, Rhys James di. Un chwaraewr yn teimlo dros o prynhawn yma. Just aros hwn i ddatblygu. Young dod oddi ar ei lined. Mae Eliza Coley wedi mynd i'r llawr anaf. Dwi'n siŵr gallu bach o hwp i'r cefn fan hyn gan Brooke Llywelyn. Llywelyn dal ac yn gryf. Eliza Coley fwy ysgafn. Credu bydd hi'n iawn. Ond i jyst yn sôn fanna, Gwennan, teimlo dros rwy fel Molly Jones yn yr ymosod i Llansawel. Mae'n teimlo edrych mor ynysig. Natur y gêm gyda Caerdydd yn dominyddu. Hanner cytuno gyda ti fanna o ran natur y gêm, ond i fi mae angen neud fwy. Dwi ddim yn neud digon o rediadau pwrpasol. Dwi ddim yn dod yn dyfyn i edrych ar ôl y bêl. Ac ar y llaw arall, dwi ddim yn neud y rediadau yna mewn i'r Sioneli chwaith. So, mae angen jyst falle dysgu bach fwy am pryd i wneud y rediadau, ond yn amlwg mae angen chwaraewyr ceisio ffeindio hi ar y adegau hefyd. Mae yn anodd, fi wedi bod fyna, fi wedi chwarae'r rôl yna fel blaenor. Ond mae rhaid ti wneud swydd ti wedyn, so os chi o dan. O, camgymeriad yn yr amddiffyn. Mae'r bêl yn cael ei harbed gan Young. Mae Llansawel yn gwneud llanast o bethau fan hyn, ac yn y diwedd Riding sy'n tacluso. Maen nhw'n ffodus nad ydyn nhw wedi ildio'r bedwaredd. Ie, fi di'n siomedig fyny. Ti'n gallu gweld yn union beth mae'n ceisio wneud Eliza Coley. Jyst yn ceisio codi'r bêl yna uwch ben Courtney Young. Jyst angen bach fwy uchder. Mwy o hediad ar y bêl. Walsh. Sy'n croesi'n beryglus, mae Llansawel yn clirio eto. Caerdydd yn ennill yr ail bêl power o bellter. Ond yn ddiniwed drwodd i Young yn y gôl. Wel, hoffwn i clywed sylwebaeth Saesneg am yr eiliad yma i gweld beth oedd chwaer hi wedi meddwl o'r ergyd. Ond mae hwnna'n... Dwi hwnna ddim yn golwg dda i Llansawel yn gweld... Wel, rhywun sydd yn sicr yn gwybod sut i ffeindio cefn y rwyd, un o chwaraewyr fwy o ddawel i iechyd Cymru. Nes ti sôn o beth i Phoebe Poole a Rhi Oakley a Rhi Figen fydd yn gadael, felly Zoe Atkins yn dod oddi ar y maes ac yn cymryd i lle yn 19 oed. Phoebe Poole yn rhan o garfan Cymru dan 4 ar 15, wedi sgorio 13 o goliau yn barod y tymor hwn. Felly chwaraewr rhyngwladol yn dod i'r ca. A chi'n clywed o'r ymateb, a Coley yn gadael hefyd. Poole ymlaen. Chwaraewraig. Un o dalente gore Cymru. Byddwn ni'n dweud Gwennan yn y grŵp oedran na 4 ar 15, dan 4 ar 15. Ydy, mae'n dda iawn. Mae'n rai chwaraewyr campus arall o gwmpas ac yn rhoi pwysau arni hi. Mae rhaid fi cyfaddef, chwaraewyr fel Tiana Tizer. Price yn dod mewn. Allan gan Llansawel. Price yn erbyn Broadley, y ddau rhif 3. A mae Price yn cael y gorau o bethau. A mae ansawdd y croesiad yn arbennig. Mae'n dod at Green ond yn goredig y bêl ychydig. Mae'n troi yr amddiffynwraig. Mae'n croesi'n isiel. Mae Llansawel yn gweld mor anodd i glirio. Power at y postyn pellach ar y foli gan Price i'r rwyd ochr. No, pêl campus mewn. A rediad arbennig o dda hefyd. Techneg gwych. Just oedd o ongl bach rhy anodd iddi. Mae'n gweld e'r holl ffordd.
A mae'n cael gafel arni yn sicr, ond just yr ongl. Mae syniadaeth Caerdydd a'r ffordd maen nhw yn creu bylchau, creu lle ar egni yn eu perfformiad. Mae'n braf i weld. Caerdydd heb newid siap. So mae nhw like for like changes. Mae Oakley wedi dod ymlaen yn lle Lais y coli, a wedyn mae Phoebe Poole wedi cymryd lle Zoe Atkins just yn y safle rhif 10 yna fel y cyswllt rhwng canol cae a'r blaenwyr. Wel, mi o'n i'n teimlo bod yn amlwg Laura May Walkley yn mynd i fod yn golled i Llansawel yn yr un modd. O'n i'n meddwl bydde Billingham yn golled i Gaerdydd, ond pan ych chi'n edrych ar y garfan a Walsh yn troi yma. Tackle dda. Ceisio adeiladu lawr o'r asgell dde yma. Digon o amser gan Walsh. Meg Bowen. Cyfle. Molly Jones ras rhyngddo hi a Siobhan Walsh. Ond Walsh fyny i'r dasg o ran gwibio. A mae bêl gan Green mewn i'r gwrdd Cosby. Llywelyn ar draws, mae'n cael ei hergyd mewn, mae'n cael ei chlirio tuag at hanner ffordd. Pierce yn ceisio'r sgiliau. Mae digon amser gyda'i adennill. Dyma'r math o ail hanner o ti'n disgwyl, Gwennan? Wel ie, o'n i'n disgwyl i'r gêm bod fel hwn, so oedd y 20 munud gyntaf yn dda iawn o ran perfformio Llansawel. Oedd hwnna'n amddiffyn campus fan'na, mae'n rhaid gweud. Pob tro mae Daniel Green wedi cael y bêl. Tro yma Ella Roberts yn amddiffyn erbyn ni. Siap corff yn wych. Oakley. Nath i dda i gyrraedd y bêl fan'na i gael croesiad, ond yn credu oedd hi wedi mynd allan. Ond y ddau eilydd yn cyfuno. Eilyddion newydd yn digwydd hefyd. Fi credu bod angen hwn. Jyst angen coesau ffres newydd. Peito Ella Smitham sydd wedi anafu yr ifanca o garfan Llansawel. Hi sydd yn gadael y ca. Ella Smitham. Chwarae teg, cofio ei chafbwynt yr hanner iddi hi. Sgiliau hyfryd yn curo i gwrthwynebraig a rhoi'r bêl drwy'r coesau. Ac yn cymryd i lle mae Lowry Baker. Un arall efallai. O'n i'n syni ddim i'w gweld hi ar y ca yn cychwyn i gêm. O'n i'n methu credu bod hi ddim wedi dechrau gan ystyr faint o fygythiad oedd hi yn y gêm yn erbyn Wrexham wythnos diwethaf. Ond yn amlwg Rhys James y ffordd o'r stori Llansawel yn teimlo o ran y cynllun oedd gyda nhw am y gêm. Hwna oedd yn gweithio gorau. Power ar draws. Power o Walsh, partneriaeth effeithiol yn y cefn. Adrychwch ar gyflymdra. Rhian Oakley, 3 yn dysgwyl croesad mewn mae'n dod. Mae Llansawel yn clirio, ond ton ar ôl ton o ymosodiadau nawr gan yr adar gleision. Mae'n frwydr dda, mae Fleur Jenkins wedi brwydro mor ddewr yng nghanol ca. Wel, cam dafliad. Os ydych chi'n gweld hwnna'n aml, mae rhaid i fi weid o'n Cheryl Foster yn mynnu y safonau ucha o'r merched. Os ydych chi'n gweld hwnna'n aml, Gwennan? Na, chi ddim dyddio yma. Chi'n gweld y lot o ran yn ieuenctid, ond reolau, a chi disgwyl nhw'n chwarae teg i Cheryl Foster. Dwi ddim yn colli unrhyw beth. Un o'r dyfarnwyr gorau yn Ewrop. A fel ni sôn am dechrau'r raglen, bydd hi off i Cwpan y Byd nawr sydd yn cyffroes iawn iddi hi. O ran datblygiad hi, oedd hi wedi gwneud yn dda iawn yn y Euros haf diwetha. Ac yn gwneud lot o gemau yn y Champions League hefyd. Poole yn ceisio bwydo Rhian Oakley ar draws mae'r Ridings. Maen nhw'n clirio dros yr ystlys, ond fel ti'n sôn, model rôl arbennig i Pêl-DROED y Menywod, Cheryl Foster. Tafliad wedi chymryd yn sydyn. Digon o amser gan Power edrych i fyny, chwilio am y bas nesaf, symud y bêl yn gyflym. Pierce jyst yn disgwyl y symudiad. Patrymau hyfryd, ond wedyn yn rhwydd.
Mae'n bach rhy hawdd. Ti'n gallu gweld mae Llansawel yn dechrau blino'n sicr, a wedyn dyna ble o'n i'n gweud am y dwfnder Carfan Caerdydd. Mae fe bach yn ofnus, ond hefyd chi'n gallu gweld y gwahaniaeth o ran faint o arian ac adnoddau sydd wedi mynd mewn i'r clybiau, faint o marfer mae Caerdydd nawr yn neud. A mae'n hyfryd i weld datblygiad nhw hefyd. Nhw heb colli tymor yma. Gaethon nhw tymor dda llynedd, ond yn amlwg Abertawe yn ennill i, a maen nhw wedi parhau'r datblygiad yna, parhau gyda'r buddsoddiad sydd wedi bod yn wych i weld. Mae dwfnder y Carfan yn datblygu bob tro. Fydd yn diddorol i gweld sut mae rhain nawr yn neud yng Nghyngrair y Pencampwyr dros y haf. Mae Abertawe wedi cael ymgyrch dda heb wneud allan o'r gemau grŵp. Ond fi wir yn meddwl fydd Caerdydd yn gallu cystadlu os maen nhw'n gallu cryfhau tipyn bach dros y haf hefyd. Rediad da lawr yr asgell fe yma. Ella Roberts. Tywydd wedi troi yma ym Parc Penydarren. I oeri, a mae'n dechrau bwrw. Rydyn ni weld yr hael yn gynharach. Ond dyma lawr i Baker. Baker, ydy mynd i fynd am gol, ydy wir, ond ar draws mae Siobhan Walsh. Wel, golw gynta ar lawr i Baker yn ymosodol. Nath i ddau cael mewn y bwlch bach yna a hanner troi, ond oedd e jyst bach rhy amlwg, oedd hi'n mynd i seithi hawdd i Walsh i ddarllen y symudiad yna, cael coesi ar draws i gael y bloc mewn, ond so mae hi wedi dod ymlaen, mae wedi gwneud gwahaniaeth y barod, Baker. Partner i Molly Jones nawr yn yr ymosod. Oakley i'r llawr. Mae'n drosedd falle. Na, dwi'n mynd i weld Caerdydd gan Cheryl Foster. Na, mae wedi rybuddio ddo, mae wedi gweud, come on, ti'n gwneud cwpl naw, so fi'n siŵr yn un nesaf. Just bach yn hwyr mewn, o, mae angen hwnna, mae angen i rhywun yn y tîm, just i ddangos. Just y brwydr yna. Pŵl. Dod yn ddwfwn i'w chasglu hi, Pierce. Pŵl, lle o'i flaen i, ddim wedi dewis y bas ydi, mae'n dewis yr un allan i'r asgell. O, mae'r bêl na wedi croesi'r linell o'i Daniel Green. Gwaith da, gwaith amddiffynol. Dyna ble mae Pŵl yn effeithio, jyst yn dod mewn i'r bylch yna rhwng yr amddiffyn a'r canol cae. Ond hefyd symudiad chwaraewyr arall canol cae, so chi'n gweld Manon Pierce yn derbyn y bêl, pasio nôl, a wedyn symudiad pwrpasol i symud i ffwrdd i creu'r gwagle. Mae hwnna mor bwysig, mae lot o pobl yn sôn am chwarae pêl-droed deiniadol a patrymau chwarae, ond i gallu wneud yna, mae rhaid i pawb adnabod rolau nhw. A mae angen symudiadau anhunan oddi ar y bêl i creu gwagle fel wnaethon ni weld. Mae'n ddiwrnod mawr i glybiau rygbi Cymru heddiw gyda diwrnod o rowndiau terfynol yn Stadiwm Principality. Yma Rownd derfynol yr adran gyntaf i'w weld ar-lein ar S4C Clic ar hyn o bryd, ac yn dilyn y rhaglen hon fe fydd rowndiau terfynol y Pencampwriaeth a'r Uwch Gynghrair i'w gweld ar S4C am weddill y prynhawn. Caerdydd yn symud y bêl yn bert. Power. Tu fewn gan Green, mewn at Broadhurst. Power eto am ddiffynwr canol. Mae'n wedi chwarae rhan fwyaf o'r hanner yn hanner y gwrthwynebwyr. Dyma Pierce. Fion Price oedd ar yr asgell. Mae'n cadw'r meddiant mor effeithiol. 3/4 y gêm wedi chwarae. Mae'n eilyddio pellach. Paratoi i ddod i'r maes bydd rhif 2 Lisa Owen. Mae Megan Bowen yn gadael y car, creuwr yr ail gol. Bowen yn derbyn y llongyfarchiadau gan y tîm y fforddi. Mae wedi cael prynhawn llwyddiannus, Megan Bowen. Ydy, mae wedi, nes i weld hi'n cael gêm cadarnhaol fyna. Disgybl ysgol Gartholwg. Green, mae'n curo'r amddiffynwr yn dda mewn i'r cwrt cosbi. Green nôl at Walsh. Walsh yn defnyddio ei chryfder i guddio'r bêl. A Caerdydd yn cadw'r meddiant. Power yn mynd at y postyn agosa. Y peniad lawr yn heibio'r postyn gan Phoebe Powell. Jyst i gweld nawr gyda... Phoebe Poole wedi dweud. Phoebe Poole.
just falle bod y bod wedi bod yn well yn gadael hynna, actually, oedd Broadhurst i nôl iddi. Ond jyst gweld Ffion Price yn dod nôl mewn i safle ble oedd Megan Bowen yn y canol amddiffyn a Owen nawr. Ergyd Ishel, gwaith da gan Phoebe Poole, casglu'n nghanol Can, dim trafferth i Courtney Young. Owen, sori, fel ôl y sgellwr ar y dde. Mae hi wedi gwneud yn dda iawn, chwarae teg i ddod nôl mewn i'r carfan i babi diwedd blwyddyn diwethaf. So gweithio'n rili galed i dod nôl mewn i siap a ffitrwydd, so hyfryd i gweld hi'n dod nôl ar y chlysur mor fawr. Torf o 515 wedi dod ynghyd i Parc Penydarren i wylio y rownd derfynol yma. Cweit cymaint y beth oedd ar Parc Leddam wythnos yn ôl. Mi oedd 1,500 a bydd yn ddiddorol i weld pa argraff bydd Wrecsam yn cael ar y Brif Adran y flwyddyn nesaf. Bydd gemau rhwng Caerdydd a Wrecsam ac Abertawe yn dod â dŵr i'r dannedd, Gwennan. Yn sicr, fydd yna cyffro mawr, ond un peth bys ni'n gweud, fydd yna pwysau arnyn nhw, cos mae gyda nhw, fi'n teimlo, bach o targed ar cefnau nhw nawr. Fydd pawb moyn profi pwynt pan maen nhw'n dod lan yn erbyn Wrecsam. Fydd yn diddorol i weld sut maen nhw'n cryfhau hefyd dros y haf. Fel pob clwb arall, mae yna lot o symudiadau wastad yn digwydd. Ond mi edrych ymlaen cyffroesiad i weld sut maen nhw'n ymdopi. Lisa Owen, Gwennan yn atgoffa ni bod hi'n dychwelyd wedi genedigaeth. Mae Alexi Clayton ar lawr fan hyn. Anaf i'r penglin, a dwi'n ni'n sôn yn aml, Gwennan, am yr anafiadau. Mae un i Leah Williams yn capten Lloegr, bydd hi'n methu Cwpan y Byd. Beth Mead hefyd, allan o Cwpan y Byd. Beth yw'r esboniad i efallai am y cynnydd neu'r nifer o anafiadau i'r pengliniau mae merched y menywod yn cael? Byswn ni ddim yn dweud bod yna cynnydd, fi credu mae yna jyst fwy o sylw at yr anafiadau. Mae yna gymaint o chwaraewyr dros y flynyddoedd wedi cael anafiadau yn amlwg, mae hwn i'r gewyn, y ligaments yna, mae yna rai difrifol i'r cartilag hefyd. Un peth byswn ni'n gweud o ran lefel yma, sa'n teimlo bod y arwynebedd yma yn help. Fi gwybod mae pawb yn syni pan fi'n gweud hwn, ond pan ti'n actually chwarae'r gêm a ti'n deall faint o pwysau ychwanegol sy'n cael ei roi ar y cymalau ar y arwynebedd yma, mae fe'n anodd iawn. Mae fe'n anffodus yn anaf difrifol. Yr un mae Leah Williams yn wedi cael siomedig iawn. Falle fi ddim yn mynd i bod yn plesio pobl yn gweud hwn, ond ni'n edrych ymlaen i gweld Lloegr, ond ni'n gobeithio bys nhw yn llwyddiannus oherwydd mae fe yn cael sgil effaith ar Cymru a wedi wneud dros y flynyddoedd. Ond mae angen bod yna rhyw fath o ymchwiliad yn dod mewn i lle. Fi teimlo i pam bod gymaint o menywod yn cael yr anafiadau. Mae yna dynion yn cael nhw hefyd, ond mae'r canran o ferched yn cael nhw i gymharu gymaint yn uwch yma. Fel oedd Leah Williamson a Beth Mead wedi gweud, os oedd hwn wedi digwydd yn y gêm y dynion, bys y fwy o sylw wedi cael ei roi blynyddoedd yn ôl. Power i Gaerdydd at Poole, Poole o bellter, a mae'n arbediad da arall. Mae'n torri i Walsh, Walsh yn ffigio'n dda, dod o hyd i Green, croesi at ymyl y Cosby lle mae Lisa Owen yn casglu. Owen yr eilydd. Owen yn rhedeg mewn i wal o ferched Llansawel mewn coch, ceisio ryddhau lawr i bec, ond drychwch ar gyflymdra Ffion Price. Poole eto, jyst yn y bwlch, a faint o le sydd ganddi hi. Mae angen un o chwaraewyr canol am ddiffyn Llansawel i camu lan, a mae angen sicrhau bod yna fwy o disgyblaeth yn siap canol cae Llansawel hefyd i ddim roi'r gwagle i rywun eto sydd cael cymaint o le ar y bêl. Llywelyn ar draws i Llansawel, a mae rhaid dweud, Gwennan, bod gôl geidwad Llansawel iddi ildio tair, falle wedi bod tipyn yn wath o'n i bai amdani hi. Mae wedi bod yn wych. Yn ywedig y ddwy arbediad nath i yn olynol hanner ffordd trwy'r hanner gyntaf. Walsh yn gadael y bêl drwodd. Molly Jones, y man y gam sefyll yn erbyn Molly Jones. Mae'r ddwy wedi derbyn anaf y gwrthdrawiad rhwng y gôl geidwad Chamberlain ar ymysod draig Jones. Neb yn tynnu mas. A bydd angen yr ymgyleddwyr i ddod i'r maes yn syth. Oedd hi'n neud y ddafnydd i chwarae ar y ysgwydd olaf.
Mae Chamberlain fyna, oedd hi'n ddewr iawn, ond mae wedi derbyn penglin mewn i'r gwyneb. Ddim yn fwriadol gan Jones, oedd mwy na hawl gyda Jones i fynd mewn am y bil yna. Ni'n hoffi gweld awch i gyrraedd y bil yn gyntaf. Just fel oedd hi'n dilyn trwyddo, mae'r penglin wedi codi mewn i wyneb Chamberlain. Gobeithio bod hi'n iawn i barhau. Mae Jones nôl ar ei thrad, ond bydden ni'n synhwyr am y Chamberlain wedi cymryd wad yn ei wyneb fyna. Gedi bod hi'n oreit. Mae'n ni, wel, sa'i di chwarae yn y gol, ond mae'n un o'r reina sydd yn brifo llawer i ddechrau gyda. Lowry Roberts sy'n rheoli gêm y menywod ar merched yng Nghymru o flan Gemma Granger. Mae cyfraniad Lowry Roberts wedi bod yn fawr hefyd o ran datblygiad oherwydd gan ystyried i chefndir hi. Anferth. Mae wedi bod yn allweddol i ddatblygiad y gêm. Yn enwedig oddi ar y cae, bys ni'n gweud, mae faint mae'n merched Cymru nawr yn gael. Does dim esgusodion ragor. Maen nhw'n cael union yr un cyfleusterau. Mae'r triniaeth mae'r dynion yn cael. Mae hwnna'n cynnwys hedfan mwyafrif o'r weithiau i gemau cystadleuol, charter flights. Maen nhw'n paratoi nifer o ddiwrnodau cyn, a mae hi wedi bod yn rhywun sydd wedi bod yn frwydro. A fi gwybod, dwi ddim yn poblog, mae ddim yn teimlo fel bod hi'n poblogaidd oherwydd bod hi'n gofyn y cwestiynau trwy'r amser, ond heb hi fyna yn gofyn y cwestiynau, bysau'r datblygiad ddim wedi dod mor gyflym, a mae'r tîm o gwmpas hi hefyd yn wych. A jyst gobeithio fydd hwnna'n gallu troi at y perfformiadau ar y cae sydd wedi gwella, ond yn amlwg, jyst cymryd y cam olaf yna i gyrraedd rownd derfynol. Camgymeriad rhwng Ella Roberts a Brooke Llywelyn yn amddiffyn Llansawel. Green yn glir, ond yn methu manteisio. Braf gweld bod Chamberlain wedi gwella o'i hanaf, llain y chwarter awr yn weddill. Caerdydd wedi methu ychwanegu at i mantais, ond dwy arall i ddod i'r maes i Llansawel. Jess Denscombe, Manon Thomas yn paratoi i ddod i'r ca. Alice Broadley yn un o'r rhai sy'n gadael y ca. Wedi cael gêm dda ac ymlaen yn ei lle hi Jessica Denscombe. A hefyd yn gadael Molly Jones. Yr ymosodwraig ac yn cymryd ei lle hi Manon Thomas. Caerdydd hefyd yn gwneud newid. Yn gadael i Gaerdydd mae Daniel Green, sydd wedi bod yn ddreinen yn ystlys Llansawel lawr yr asgell chwith yna. Green yn gadael a cymryd i lle hi y rhif 11 Michaela Cook. Dwi'n mynd yn 19 oed. Heb gychwyn gêm gyngrair, felly un arall sy'n dod trwy'r system ieuenctid effeithiol yna sydd yng Nghaerdydd. Felly goliau gan Price, Walsh a Coley sy'n gwahanu'r tîmoedd yn rownd derfynol y menywod. Llansawel yn edrych falle am gôl gysur. Roberts yn ymosod lawr yr asgell dde. Siobhan Walsh, digon o amser i glirio. Mae dod o hyd i'w efaill Catherine Walsh. Sgorio yr ail gôl. Waith da fanna gan yr eilydd Denscombe. Denscombe yn ennill y bêl nôl yn rhedeg mewn i drwbl, ond y bêl yn croesi'r linell ac yn dafliad i Llansawel Pentella ac effaith yn syth gan yr eilydd. Ie, a hefyd i weld nhw'n cael cyfleoedd. Mae Sims i wagio'r eilyddion. Sicrhau bod pawb yn cael cyfle achos bod e'n achlysur mor fawr hefyd, ond maen nhw'n sicr moyn cael effaith nhw ar y gêm dod y cyflymder y dwysedd i'r chwarae. Walsh newid cyfeirid y chwarae. Riding sydd ar draws. Mae'n dewis mynd nôl at Courtney Young. Gorfod clirio gyda'i trod dde dros yr ysbryd. Ddim llawer o ddewis ganddi hi. Y bas yn ôl ychydig yn fyr. Oakley. Price.
Rownd y gornel. Eisiau dod o hyd i Oakley eto. Os rhywbeth mae Walsh wedi dod yn ddyfnach i gasglu'r bêl a mae fel gêm ymarfer erbyn hyn i Gaerdydd. Pŵl, rhyddid i droi ac ergydio ond yn codi'r bêl dros y trawst. Yn hoffi ergydio o bell Phoebe Pŵl. Ia, mae rai fan hyn. So mae Llywelyn yn dilyn hi. Hanner y ffordd. A wedyn unwaith mae Pŵl yn derbyn y bêl, mae Llywelyn yn troi ac yn dechrau mynd nôl. Os ti'n mynd i dilyn chwarae allan, chi'n aros gyda nhw'r holl ffordd. Parhau gyda'r pwysau yna, gorfodi nhw i mynd yn ôl neu wneud y camgymeriad. Chi'n methu gadael i unrhyw chwaraewr i troi, ond yn enwedig rhywun o'r safon o Phoebe Pŵl. Eto Pŵl yn dal y bêl i fyny'n dda. Pierce. Power yn sgwar. Fel o'n i'n dweud, Gwennan, fel gêm ymarfer erbyn hyn. Ie, mae Llansawel wedi cwmpa'n dwfnach ac yn dwfnach o fewn y gêm. A mae'r pwysau ar y bêl ddim i beth bysau'r Llansawel. Moyn dyna un o'r resymau fi'n siŵr hefyd pan bod yna gymaint o newidiadau wedi cael ei wneud i jyst ceisio cadw dwysedd yna'r pwysau'r gwasgedd ymlaen ar Gaerdydd. Mae'n gwneud yn dda hyd hyn. Yn rhaid hanner heb ildio. Gwrthdrawiad yng nghanol ca. Manon Thomas yn creu dath ar draws a troi ffigwr. Mae'n gloff hefyd ar ôl hynny. 9 munud yn weddill, Caerdydd tair, Llansawel dim, a Chigrydd i Gaerdydd a Price eto. Ffynwr Llansawel yn codi'n gynnar ond neith i allan yn ddinewid am gig gol. Braf gweld y bechgyn ifanc yma i weld talent PêL-DROED y merched. Ia, dyna beth sy'n bwysig i fi yw bod gwylio'r gêm a chwaraeon merched just yn dod yn naturiol nawr. Mae just yn normal. Dwi ddim yn gwylio wneud achos mawr bod e'n gêm merched. Mae fe fwy oherwydd mae fe jyst yn PêL-DROED a dod i mwynhau'r gêm a parchu'r gêm, y ddau gêm. So fi'n gwneud trip ysgol nawr gyda Llansawel, gwylio'r cwpan yr FA yn Wembley. Lle i 64 o ddisgyblion nes i roi'n agored. Mae fe'n hanner a hanner split o ran bechgyn o merched a nes i roi yn hollol agored yn gyntaf i fel yn Gaethfali. Mae hwnna'n hyfryd i weld. Mae yna jyst diddordeb i wylio PêL-DROED ar y safon uchaf. Ond yw e'n gred. I ni'n mynd nôl at y torfeidd. Cofio dechrau tymor Abertawe a Met Caerdydd efe torf anferth fyny. Wedyn yn Stadiwm Dinas Caerdydd 9,000 yn gwylio'r Wrecsam. A fi'n siŵr fydd e'n gystadleuaeth rhwng y tîmoedd proffesiynol yna i gael y torf ucha yn hanes PêL-DROED menywod blwyddyn nesaf. Ia, a fel ni'n gweud, mae'r diddordeb fyna. Mae'r diddordeb yn cynyddu. Os chi'n methu gweld y chwaraewyr yma, yn wedi fel plant ifan bechgyn y merched, chi ddim yn ymwybodol am Nawr maen nhw'n cael y cyfleoedd i chwarae ar y teledu neu chwarae o flaen yn y stadiwms mawr a mae'r gemau yna'n cael eu hysbysebu'n dda iawn. Mae hwnna hefyd yn mynd i cynyddu fwy sydd yn dod as. Maen nhw'n joio beth maen nhw'n gwylio, fi'n siŵr maen nhw'n mynd i gyda golid campus o flaen nhw. Newn nhw dod nôl a dyna sut chi'n adeiladu'r gêm a mae'n mor lyflu gweld y cyfleoedd yna yn y gêm nawr. Mae eitha diddorol Gwennan hefyd, os newn ni edrych. Ti'n meddwl y byti uwch gyngrair Cymru y dynio, right? Tipyn o sôn wedi bod ynglyn â 12 disglair. Ydy 12 yn ormod, ydy 12 yn ddigon. Wel, mae gyda ni 8 yn uwch gyngrair y menywod. I weld hwn yn datblygu gwaith da gan Llywelyn yn clirio. A chyfle fan hyn i wrth ymosod, mae Baker yn y llinell flan. Baker, ond Lisa Owen, yr eilydd yn ôl i dacluso. Ti'n teimlo bod eisiau cynyddu efallai yn nifer o 8 gan ystyried bod Llansawel wedi cael y drwydded i chwarae. Wel, dyma beth o'n i'n sôn am ar flaen o raglen o ran mae datblygiad y gêm wedi bod mor syfrdanol a mor gyflym. Falle bod strwythurau ddim cweit mewn lle gyda pawb, a os bod y gyngrair Gynaro, Adran Gynaro Premier yn mynd yn rhy fawr, rhy gyflym,
fydd y cyngreirio o dan falle ddim yn gallu ymdopi ar hyn o bryd, a fi'n gwybod bod hwnna'n siomedig i Llansawel achos maen nhw wedi bod mor dda tymor yma, ac oedd yn anffodus bod un gorfod colli allan wythnos diwetha, ond mae angen edrych ar cadw'r gyngrair yn sefydlog, a'r sustainability yna hefyd i ddatblygu ymhellach. A fe'n rhaid cofio hefyd bod y fenni wedi methu codi tîm, a dyma rhi Oakley. Oakley yn troi, yn troi mewn i drwbl yn ystod y tymor, colli pwyntiau. Felly, fel ti'n gweud, mae'r pwynt yn un ddilys gen ti Gwennan fanna ynglyn â tyfu ar y raddfa cywir. Ie, yn amlwg bys y pob un o'n ni moyn gweld fwy. Ni bach yn patient fan hyn, a ni moyn gweld impatient, a gweld y gêm yn datblygu mor gyflym yn gallu, ond mae angen hefyd bod yn synhwyrol ar y degau, a mae strwythyr o ran clybiau sydd ar gael a'r gyngrair bach yn wahanol i gwledydd arall, so mae angen ni cymryd a dysgu o gwledydd arall, ond ddim copio hefyd, ffeindio beth sy'n gywir i siwtio ni yng Nghymru. Oakley, croesi'n dda, Broadhurst, Lisa Owen, Bale yn gwyro allan, oedd hi'n ergyd dda, ond nath hi wyro, yn ffodus dwi'n meddwl i Young yn gwylio'r Bale, heibio'r postyn, Lisa Owen, nath hi ddal hwnna'n wych. O do, oedd hi'n redig ymlaen i hwnna hefyd, o ti'n gallu gweld oedd hi'n barod amdani, nath hi cadw corffi dros y Bale yn dda iawn, a jyst gwiriad bach yn cymryd ffwrdd o'r gol. Wel, Price, di ddim wedi cael cic gornel y sbel. Mewn at y postyn pella! A Power oedd y gosa ati, hi gafodd y cyffyrddiad ola. Hanna Power. Oedd hi just ddim cweit i neidio ar yr adeg gywir. Oedd hi just cael ei dal just o dan y bêl. A oedd hi cael llygais hefyd. Fi'n credu fel dath y drwyddo, ond eto, fel ti'n dweud, y safon yna. Ti'n meddwl bod ni'n mynd i gael beirniadaeth ar y bwtwm coch am gael lligad ar y ffeniau? Ydy. Yn sicr. Atgoffa chi Katie Siwr ar y bwtwm coch yw i chwaer hi. Dyma Llansawel yn dod, ond mae Caerdydd, maen nhw'n gwybod nawr. Maen nhw'n gwybod bod nhw'n saff, maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i bod yn Pencampwriaeth, maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i gyflawni'r dwbl. Ie, ac am tymor iddyn nhw hefyd. Mae wedi bod yn tymor gampus yn amlwg, heb colli gêm yn y gyngrair. A chwarae teg i nhw am y ddatblygiad a'r buddsoddiad maen nhw wedi rhoi mewn i tîm y menywod. Mewn i'r 5 munud ola te Caerdydd tair, Llansawel dim. Caerdydd yn edrych i godi'r cwpan am y trydydd tro. Pŵl yn ennill yn 2016 a llynedd yn curo Caerdydd, Met Caerdydd o 2-0. Price wedi gwneud mor dda yn amddiffynol ac yn ymosodol, wedi dal y llygad Ffion Price. Cook. Pierce. Cook eto, digon o ddewis yn y canol, mae'n croesi'n dda, dyma Pŵl! Phoebe Pŵl, methu trefnu trad fanna, ond symudiad hyfryd lawr y chwith gan gynnwys Pierce a Cook, a Pŵl yn agos at y gol. PêL-DROED arbennig o dda, ond am tacl fanna hefyd. Just y ffordd a'r amseriad. Pŵl i fi, pam ti'n mynd ergydio, ti'n chwaraeiraig dros Cymru 2019, pam ti'n mynd ergydio gyda coes chwith ti a colli'r cyfle fanna. Ond tacl campus mewn gan Clayton. Wel, ni'n canmol y PêL-DROED, ond oedd y dacl yna'n wych gan Clayton i rwystro'r bedwaredd. A mae Llansawel, maen nhw'n heiddi canmoliaeth am aros yn y gêm a peidio ildio yn yr ail hanner hyd yn hyn. Bas ymlaen, Cook, dros ben, hyfryd! Oakley, Rhian Oakley, wel eiliad yn ôl, yn ni'n gweud bod Llansawel heb ildio, ond y croesiad gan Cook a'r foli ar y postyn pella gan Rhi Oakley yn curo Courtney Young. Mae'r bedwaredd wedi dod yn y funud ola un. Ie, dechrau gyda'r pas arbennig gan Manon Pierce yn canol cae, a wedyn croesiad dda, newid yr ongl at y postyn bellach, a oedd e ddim really joio am y gol yma. Yw'r awch sydd gan Oakley
i gyrraedd ar y postyn bellach. Y cyflymder mae ddi'n dod arno, mae ddi moyn sgorio'r gol yna. A maen nhw wedi dangos hynny reit trwy gydol y gêm y Gwennan, yr awch a'r angerdd yna i gyrraedd y bêl gynta. Ie, mae rhaid ti moyn neud y rediadau yna fel blaenor, mae rhaid ti really moyn sgorio, roed y hunain yn syfleoedd gywir, a nath i hynna. Dwy funud sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Wel, Caerdydd yn mynd i gyflawni'r dwbl felly i fynd gyda Pencampwriaeth y Brif Adran. Maen nhw'n mynd i adio Cwpan Cymru a hynny am yr ail flwyddyn yn olynol. Ser yn y gêm, Gwennan? Ie, oedd yna cwpl yn really agos, so Ffion Price, Manon Pierce i bod yn anhygoel i Gaerdydd heddiw, ond fi jyst yn teimlo Catherine Walsh, popeth mae di wneud. Popeth mae di wneud, mae di wneud yn arbennig o dda. Yn amlwg, mae di cael gol hi, mae'r rediadau hi di bod yn dda, mae di edrych ar ôl y bêl, mae di dod o pawb arall mewn i'r chwarae. Hyfryd i gweld hi nôl ac yn chwarae'n dda heddiw, a dyna pam mae di dewis hi, dyma gol hi. Ffordd mae'n cadw y corffi dros y bêl, ond fel wedi, cwbl o chwaraewyr arall, Manon Pierce di llwy reoli'r gêm yn yr ail hanner, a Ffion Price yn bod yn wych hefyd. A mae Price yn croesi, mae'r bêl yn tasgu allan, a mae fydd i yn gornel arall, a mae'r gêm yn gorffen fel ddechreuodd yr hanner cynta gyda cyfres o giciau cornel, a dyma yw'r 15fed i Gaerdydd. Price wedi sgorio o un, creu cyfleoedd di-ri i Catherine Walsh ag eraill yn y funud ola. Pennau mynd i fyny a mi oedd yn y hanner cyfle i Broadhurst ar y postyn pella, ond i foli hi ei byrnod. Ie, jyst yn pwyllio nôl fel ti'n gallu gweld, so mae'n estyn allan yn y bêl, sy'n cadw corffi, cadw'r troi ti wedi planio yn y gosach i'r bêl, fi'n siŵr bod sy'n gwneud cysylltiad well, ond mae'n digon hapus. Cwpan ola, Cheryl Foster o'r prynhawn. Caerdydd sy'n mynd i godi Cwpan Cymru am yr ail flwyddyn yn olynol. Coli yn rhoi nhw ar y blaen wedi rhyw 20 munud. Catherine Walsh yn ychwanegu'r ail. Ffion Price yn sgorio'n uniongyrchol y drydydd o gic gornel, ac yn y funud ola un croesiad yr eilydd. Cook yn cyrraedd rhy Oakley, a Oakley yr eilydd yn cael y bedwaredd. Sgor terfynol yma ym Parc Penydarren, llongyfychiadau i Gaerdydd. Caerdydd 4, Llansawel dim. Lawr yn ni at Nicky John. Ian, huge congratulations to you, Ian. The double is sealed. How does it feel? Feels great, you know, we set our targets at the start of the season. We knew we had a good chance in every competition, and to win the double, it feels so good. It's what the club deserve, and you can tell the club's going in the right direction. And I thought, you know, credit to Britain Ferry, I will say, they played really well today. They made it difficult for us, and they should be proud of themselves as well. The first 20 minutes in particular, Ian, were very competitive, weren't they? Definitely. Listen, we knew they were going to be difficult to play against. They cut the spaces off really well. There wasn't much, well, we didn't really get in between the lines as much as we should have. And then the game opened up a little bit, and you can see when it does, we've got the quality to score against anybody. You know, we probably should have had a few more on the day. Wasn't our best performance, but we were effective, and like I said, it's all about the trophy. So you go into the dressing room then, 3-0 at half-time. What do you say to the girls at that point? I told them to entertain everyone, and I think we didn't really do that second half. I think the kind of momentum was taken out of the game a little bit. I don't think we played as well as we could have, but it's a final. All you care about is the trophy. It doesn't matter how well you play. We've played great all season, so we'll take this now. We can be proud of ourselves. We can be proud to represent Cardiff City, and it's another trophy to bring home. Well, as you say, another trophy to bring home. You retain the cup, you seal the double. What do the girls make of it all? What will their reaction be? They'll be good. We didn't win the treble. Listen, we've built a winning mentality at this club. It's something we've been missing for a long time. And we intend to not just do this season, we intend to dominate. So they'll enjoy tonight. We'll enjoy what we've achieved this season, and they can be all so proud of themselves.
I'm proud of how they represented Cardiff City. I heard you earlier on this week talking about building a brand and selling the brand and people really buying into the women's game now. How much more have these girls got to give, do you feel? So much more. There's so much more. We can take them so many more places. They deserve so many more opportunities, I think, and they'll get that. You know, the FAW are putting a lot of resource into the women's game, and we're just proud to be at the front of it at the moment. So listen, these girls deserve everything, and I think they've got a lot coming to them. They can be proud again, we can be proud of them, but it's all about them. Everything this season's all about them, and they're just incredible people. A bit weird, some of them, but they're just wonderful, wonderful people. So, you know, we're just happy that they're a part of our team. Ian, enjoy the celebrations. Llongyfarchiadau mawr. Many congratulations. Thank you very much. Thank you. Ie, llongyfarchiadau unwaith eto i'r adar gleision, Fiona Evans a mae Gwennan Harries yn ymuno â ni nawr. Gwennan, gall Llansawel i cyfnodau nhw, ond Caerdydd yn ennill yn gyffyrddus yn y diwedd. Ie, fi credu jyst y profiad a dyfnderfyn ag unrhyw beth di dangos heddiw, nhw'n amlwg iawn. Ond jyst y cyfnod bach yna, oedd Llansawel actually di dod mewn i'r gêm, a jyst y amser nath nhw ildio'r ail gol di lladd nhw off really, ond chwarae teg perfformiad arbennig o dda yn ywedig heb cwbl o chwaraewyr profiadol nhw. A Fiona, Ian Dabish yn gweud jyst nawr, maen nhw'n falch bod nhw wedi ennill heddi, ond maen nhw'n gutted bod nhw heb ennill y treble. Mae hwnna'n gweud y cyfan am y clwb yma. Odi. Mae fe'n dangos beth yw uchelgais nhw, really. Maen nhw yn moyn mynd am bopeth. A dod arno a doi chwaraewr fyna nawr yn Phoebe Poole a Rhian Oakley, mae'n dangos o'n nhw ddim yn hapus a dim ond 3, ond nhw moyn cadw fynd a cael rhagor. Y Caerdydd enillwyr y gyngrair, a nawr enillwyr Cwpan Cymru, mwy o ymateb a chodi'r tlws. Pidwch mynd yn bell, dewch nôl ato ni ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint, yn nodi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint, yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croeso nôl ato ni fan hyn yn Merthyr ble mae Caerdydd wedi cyflawni'r dwbl. Yr adar gleision yw enillwyr Cwpan Cymru tymor 2022-23 a Catherine Walsh. Seren yr adar gleision llynedd, seren y gêm heddi yn sgorio bod hi wedi colli ran fwyaf o'r tymor oherwydd I anaf. Caerdydd yn fuddigol o 4 gôl I 0 yn erbyn Llansawel. Fan hyn y Merthyr ein swyddogion I Cheryl Foster sydd wrth gwrs yn mynd I gwpan y byd yn Awstralia a Zeeland Newydd haf yma yn derbyn I medal. Gemma Granger, reolwr y tîm cenedlaethol yna hefyd. Gwennan Harries a Sion Evans sy'n cadw cwmni fi fan hyn. A Gwennan, mae'r ffaith bod Caerdydd wedi cyflawni'r dwbl, mae'r clwb yma jyst yn cadw mynd o nerth I nerth. Ydyn, mae'r buddsoddiad maen nhw wedi rhoi mewn, mae'r amser wedi rhoi mewn yn amlwg iawn dros y tymorau diwethaf, yn amlwg tymor yma. Ti'n clywed fan yna Dobson yn dweud am pa mae'r siomedig maen nhw ddim ennill mwy a fan ni'n gweud jyst yn dangos pa mae'r uchel geisio maen nhw. Ond mae'r patrymau chwarae, maen nhw nawr yn chwarae PêL-DROED deuniadol iawn a mae'n amlwg faint o waith sy'n cael ei roi mewn ar y cae ymarfer a'r dwfnder sydd gyda nhw jyst yn anhygoel. Bydd yn diddorol iawn I gweld faint maen nhw'n gallu cryfhau dros y haf nawr achos yn amlwg nhw sy'n cynrychioli Cymru o ran cyngor y Pencampwriaeth a fi'n edrych ymlaen I gweld sut maen nhw'n dod ymlaen. Fiona ni'n gweld Llansawel fan hyn yn derbyn I medalau nhw. Maen nhw wedi cael tymor i'w gofio. Hefyd mae rhaid ni roi pob clod wrthyn nhw am aros yn y gêm. Dim ond eildio 1 gôl yn yr ail hanner hefyd. Yn bendant. Maen nhw wedi cael, fel wedys ti, maen nhw wedi cael tymor da. Fi'n credu beth bydden nhw fwy disappointed gyda, dim colli heddi, ond felly colli eithaf stretha, bod nhw ddim wedi cael darchafiad lan i'r adran, i'r tir un, ond na, mi'n credu, os fi'n nhw'n lli jyst cadw fynd nawr, adeiladu ar gyfer y blwyddyn nesaf, a wedyn bydden nhw'n nôl yn gryfach. Adeiladu yw'r term allweddol mae Fiona newydd iwso Gwennan. Fi'n credu hefyd, fel maen nhw wedi rhoi eu hunan ar y map, so bydd lot o chwaraewyr o gwmpas yr ardal yma nawr, falle gyda diddordeb I ymuno gyda nhw, so fydd e'n helpu nhw I cryfhau hefyd. Maen nhw wedi dangos beth maen nhw amdano, oedd yna cyfnodau ble o'n i'n joio gwylio nhw, o'n nhw'n rhoi patrymau amlwg at ei gilydd a yr amseriad y gôl yna, achos oedd gyda nhw 2 cyfle wirioneddol I cymryd y lead of y gêm, a wedyn jyst yr amserio'r gôl yna. Pwy o oer os bod nhw wedi cymryd, oedd Molly Jones wedi cymryd un o'r cyfleoedd, achos o'n nhw reit yng nghanol I hanner ffordd trwy'r hanner gyntaf. Gwennan, Fion, diolch am y tro seren y gêm. Cath Walsh fyna gyda Gemma Granger. Fi'n credu bod ni'n apus na gyda Y beth am I ni fynd nôl at ein sylwebaeth ni, Mike Davies, I ni gael weld Caerdydd yn codi Cwpan Cymru. Diolch Sioned. Llongyfarchiadau mawr I adar gleision Caerdydd, enillwyr Cwpan Cymru 2023. Gemma Granger sydd yn cyflwyno'r medalau, reolwraig tîm cenedlaethol Cymru. Diwrnod emosiynol I bawb yn gysylltiedig â'r clwb wrth iddyn nhw gyflawni y dwbl. Wedi mynd yn ddigiro trwy gydol y tymor yn y gyngrair. Yr unig siom oedd bod nhw ddim wedi ennill tlws Genero pan gollon nhw o 2 gôl 1 yn erbyn Met Caerdydd. Ond diwrnod yr adar gleision yw I heddi yn fuddigol o 4-0 ac yn ennill Cwpan Cymru am y 3ydd tro. Enillon nhw'n 2017 o 5 gôl I 2 erbyn Llandudno a llynedd o 2 gôl I 0 yn erbyn Met Caerdydd. A pan ni'n sôn am Catherine Walsh, I ni'n mynd nôl at flwyddyn yn ôl pan fethodd I y rownd derfynol oherwydd anaf ACL. Rhian Oakley yn derbyn y medal a Catherine Walsh, diwrnod emosiynol yn dychwelyd o'r anaf yna ac yn ymuno gyda'i efaill Siobhan Walsh fydd yn derbyn y cwpan ar ddiwedd y rhes yma. Goliau Coley, Walsh, Price a Rhi Oakley. Yr adar gleision wedi dominyddu y prynhawn yma ym Merthyr. A'r ola I dderbyn I medal fydd y capten Siobhan Walsh. Gemma Granger a Will Lloyd Williams o Gymdeithas PêL-DROED yn cyflwyno'r cwpan I Siobhan Walsh, capten Caerdydd, enillwyr Cwpan Cymru 2023 yn cyflawni'r dwbl
ac yn ennill y cwpan am yr ail y flwyddyn yn olynol. Gwych i tîm Sioned Dafydd. Maen nhw wedi gosod y bar o ran PêL-DROED menywod yng Nghymru. A gewn ni weld ble ewn ni yn 2023-24 pan fydd Wrexham yn ymuno â'r parti yn yr uwch gyngrair. Ond diwrnod Sioned Dafydd, diwrnod menywod Caerdydd. Nhw yw enillwyr Cwpan Cymru 2023. Llongyfarchiadau iddyn nhw. Diolch yn fawr, Mae, gweld golygfeydd hyfryd yma ym Parc Penydarren. Fi'n gwybod Aberystwyth oedd golli Llansawel yn y rownd derfynol. O bosib Aberystwyth gallech chi wedi bod yma heddi, ond mae fe'n hyfryd i weld y golygfeydd yma. O, ydi. Mae fe'n neis fel gweld unrhyw tîm yn herio y Pencampwriaeth, really. Fel wedi sedd. Byddai ni wedi joio bod ar y can heddi yn chwarae, ond na PêL-DROED. Diwrnod Llansawel oedd yn yr rownd derfynol, ond diwrnod Caerdydd yw heddi. Yn gymwys, so beth am mynd i gael mwy o ymateb gan Nicky John? Oh, girls, huge congratulations. There are going to be some big celebrations in the Welsh household this evening, I think, Catherine. Yeah, definitely. But again, it's not about us two, it's about the team today and about the club overall. And we've had a fantastic season and this just tops it off. Siobhan, to retain the double as you have, to win the Welsh Cup again and to get that double secured as well. Can you tell me the emotions that are going through your mind at the moment? Just really proud that everyone's worked really hard all season. You know, we wanted to retain this cup. That was the first thing. The league, obviously, as well. So we've done both of those. And obviously, yeah, just very proud of the girls, all the work they've done. Catherine, talk us through the goals. There were moments in the game where you made it look easy, was it? No, it wasn't, and we've got to say credit to Britain Ferry. They gave us a torrid time for 90 minutes. They made it hard for us, and again, they should be pushing to come into our league, but it hasn't happened from this year. But all credit to them today. They pushed us all the way, but yeah, we got the job done, and credit to the team and everyone in the club. And what about the emotion once that ball hit the back of the net there? We saw some passion in that celebration, I think. Yeah, I mean, this is my second start all season. I've been out for a long-term injury, so I'm just buzzing to be on the pitch, and to score a goal is even better. But yeah, again, the girls have been fantastic all year, and I'm happy I could have played my part today. And to lift that cup at the end there, Siobhan, what was it like? Obviously, great feeling. That's what we do it for, to get to win the trophies, and we've managed to do it again this year. So yeah, perfect end of the season. What about the future? How much more have you got, girls? Well, like I said, I've had a few injuries, but we're fighting fit at the minute. We take it as it goes, but obviously we'll enjoy this season. We've been here for 10 long years, I can't even say it. And yeah, we'll enjoy this season, and we look forward to Champions League now in the summer. Absolutely. Go and enjoy the celebrations. Thank you so much. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau a sgolwch ar hwn. Lisa Owen gyda'i babi bach. Mae newydd gael plentyn yn dod mlaen heddi a wedyn ennill Cwpan Cymru. Y PêL-DROED menywod, mae fe'n eitha special. Nag yw e, Gwennan, ni'n clywed straeon arbennig yn gêm y merched. Lisa Owen newydd gael babi. Cath Walsh, mae rhaid ni gofio, nath hi golli rownd derfynol Cwpan Cymru llynedd oherwydd i anaf hi i'r ACL sy'n broblem yn gêm y merched. Ni wedi gweld Leah Williams yn captain Lloegr wythnos yma, bydd hi'n colli cwpan y byd. Mae fe'n stori arbennig bod hi wedi gallu dod nôl heddi a sgorio un o'r goliau. Oedd hi'n wych heno, heddiw, sori. Oedd hi yn hollol gampus, just chwarae hi yn gyffredinol. Yn amlwg gath i'r gol, ond just chwarae hi, oedd hi'n dal y bel lan yn dda iawn, dod o chwaraewyr arall mewn i chwarae, oedd hi'n gwneud rediadau clyfar iawn. A ni'n mor hapus i gweld hi'n cael y cyfle i ddechrau mewn gêm fel hwn, oherwydd bod hi'n colli o'r blaen. A hapus i gweld pa mor dda nath hi chwarae hefyd ac yn cyfrannu yn fawr fel mae wastad wedi wneud dros y blynyddoedd i'r tîm yma. A beth am yr hyn mae Caerdydd wedi llwyddo cyflawni Fiona, Pencampwriaeth y Gyngrair, codi Cwpan Cymru am yr ail dymor yn olynol. Mae fe'n eitha special, a mae nhw'n joio. O, dim. Ie, fi'n credu bydd ambell i pen tosbwr fory bydd. Ond na, ma nhw'n heiddi fe. Byddwn ni'n just mwynhau nawr, ond fi'n siŵr bydd nhw ddim yn gadael lefelau i dropo. So beth sy'n amlwg iawn yw pan mae tîm yn ennill rhywbeth, mae rai mor hapus a maen nhw wedi ennill a wedyn falle mewn cwpl o flynyddoedd nawn ni ennill rhywbeth arall. O'ch chi gallu gweld gyda'r tîm yma, jyst faint o awch sydd gyda nhw
i parhau. Maen nhw wedi cael blas bach, a maen nhw moyn mwy, a maen nhw moyn mwy, a maen nhw moyn mwy. A maen nhw wedi dangos hwnna tymor yma. Fi actually yn dechrau pryderu tîm o ddall o gwmpas nhw yn y gyngrair oherwydd mae fe'n edrych fel bod nhw mor serious am parhau. Fel wedys i mynd nawr mewn i'r cyngrair y Pencampwriaeth dros y haf. Mae'n amser cyffroes iawn i'r clwb yma. Maen nhw'n heiddiau gyda'r faint maen nhw wedi buddsoddi a'r amser maen nhw wedi rhoi mewn. A dyna fydd yr her i'r clybiau eraill wrth gwrs. Beth am i ni gael mwy o ymateb? Ffion Price sydd gyda Nicky John. Oh, Ffion, the champagne is flowing. Some of the girls have kindly just poured some over yourself. Just tell me how good this feels. Oh, words can't describe me, and as a big Cardiff fan myself, to put on the badge and play for the club you love, it's unbelievable. We've had a fantastic season, and I think we got what we deserve today. Tell me about your goal. You secured the third one there from the corner. What was going through your mind at that point? Oh, I'm not going to lie, the girls will tell you that ball was like a balloon today. I couldn't quite get them in, but I hit it and I could see it going in. I'd love to say it was a shot, but everyone will just say it wasn't. It was a cross, but unbelievable feeling and delighted I could contribute to the win today. And having spoken to the manager and also the Walsh sisters as well, it feels like sky's the limit for this club at the moment. Yeah, I mean, immense. This season's been fantastic. Has set the foundations and the platform now to go on. The main aim at the moment is just to inspire young girls, and I think Britain Ferry did that in their league, and we've done that. And you know, women's football's on the rise, and anything we can do to contribute to that is fantastic. Welsh Cup winners today. It's a special day. Enjoy the celebrations. Llongyfarchiadau. Thank you so much. Ffion Price yn gwyni o wyn o glist i glist. Gewn ni gebolwg ar y bedwaredd gol. Un gol yn unig yn yr ail hanner. Rhian Oakley yn sgorio. A Fiona, o ti wedi cael bach o sioc bod hi wedi dechrau'r gêm ar y fainc heddi? O'n i'n disgwyl i ni ddechrau. Bob tro mae wedi chwarae yn erbyn ni, mae wedi bod yn danger. Mae mor gyflym a mae mor tricky hefyd. O'n i yn surprised i gwely ar y fainc, ond mi nath i swydd am sydd dath i arno. Olewn ni nôl at Nicky John. Pwy sydd gyda ti, Nicky? Oh, Rhys, huge commiserations to you. It wasn't the afternoon you hoped for in the end. Yeah, I thought we were good today. I thought we made a really good account of ourselves. The girl did us proud and did me proud. I asked them to run themselves to the ground, and you could see the last 5 minutes they did that. There was people on the floor, and massive credit to Cardiff City. They're a brilliant football club, and they deserve everything they've had today. Courtney, a disappointing end to such a good season for you girls, and you threw some cracking saves in there today as well. Yeah, do you know, it's been a long season for all of us. I think we played in nearly every game possible, especially with a play-off as well, and proud of all the girls, to be fair. We all worked hard to be here, and I think we deserved it at the end of the day. It's been a pleasure to watch you today. Diolch yn fawr iawn. Thank you very much. Diolch, Nicky. Wel, chi'n gallu gweld y boteli champagne gwag yma ym Merthyr Tydfil. Gwennan, ni newydd glywed gan Rhys James. Ti'n cael y teimlad hwn yw ond y dechrau Llansawel. Ni'n mynd i clywed lot am y clwb yma yn y dyfodol. Ie, yn sicr. A fel wedodd e, o'n nhw'n really dda heddiw. O'n nhw'n sicr wedi rhoi cyfrif dda o'n nhw eu hunan. Fel wedi o'r blaen, amseru'r gol yna, falle di lladd nhw off yr ail gol nhw wedig. Ond oedd chwarae nhw, ffordd nhw ceisio chwarae allan ar y degau. Yr un peth wythnos diwetha, chwarae nhw dda iawn, jyst methu manteisio ar y cyfleoedd. Fi siŵr mae yna llwyth fwy i ddod o nhw yn y tymorau sydd i ddilyn. Ie, yn bendant. Wel, Fiona, Gwennan, diolch yn fawr. Jyst yn gloi, Gwennan, mae gweld diwrnod fel hyn. Lot o gefnogwyr yn cefnogi, mae'n special, nag yw i? Ie, mae yn. Fi wedi chwarae mewn 5 o rein fy hunan, a ni byth gyda unrhyw le'n agos o ran cefnogwyr fan hyn. Mae'r datblygiad y gêm wedi bod yn sefydldarol mor gyflym. Ond mae jyst yn pleser i ni gyd. So pawb sy'n ynghlwm yn PêL-DROED, chwaraewyr a pawb arall i gweld hyn yn anhygoel. Gwennan, Fiona, diolch yn fawr a diolch i chi am eich cwmni chi. Caerdydd yn neud y dwbl. Welwn ni chi tro nesaf.